Test 1, 2, 3. Test 1, 2, 3. Test 1. Test 1.
progress.
Okay, it's hello test 1, 2, 3. Test 1, 2, 3. Okay, it's time now to start the EE111 mathematics for engineering 1. And today we will go to the new chapter, the 6th chapter actually, which is the calculus of a real valued function of multiple variables. Okay, in the previous chapter you have got to know the calculus of the real valued function of only 2 variables, right? But this time we are gonna talk about the the multiple variables, which seems to be a more general version of the previous chapter, but in a certain topics like local minimum and local maximum, we will restrict our attention to only 2 variables only. Okay, yes, so that it's simple enough for us in the bachelor degree level. Okay, if you have any questions, just stop me, okay, and ask me whenever you want. Okay, and okay, let's go ahead with this topic. This topic may last quite long time. Okay, it might be it might take longer time because there are several topics in. As I can remember, next time will be our midterm exam, right? Here, the midterm examination of EE111 from 13 to 16. But I'm not sure whether it's good or not to have the midterm exam next time because usually we need to finish the 6th chapter immediately. Okay, we have to finish the triple integral. Okay, the integration with 3 cascaded layers of the integration, and then we are gonna have the midterm exam. But this time I think we could not finish this chapter only in a single lecture, a single 3 hours. Okay, you may make a decision yourself whether you want to have the midterm exam literally next week on Thursday, 10th of March 2022 from 13 o'clock to 16 o'clock or not. Okay, it's up to you. Okay, just make the vote to yourself. Okay, and yeah, let's continue our story. Otherwise, we're gonna lose some time. Okay, in this chapter, we will talk about basic derivative and indefinite integral. Okay, the integration without limits. Okay, upper limit and lower limit. That's called indefinite integral. Okay, and the integration with lower and upper limit is called definite integral, okay, as you may have learned before. A tangent plane to the surface is like you have the tangent line to a curve, right? And the next one is directional derivative, which is the derivative in terms of vector. Okay, it's a kind of derivative. Okay, yeah. And we will talk about several quantities in calculus like gradient, okay, which is the first derivative of any objective function, Laplacian, okay, and divergence of a vector function and curve of a vector function. These are the quantities of the scalar value function only.
And now we will talk about important topic which is called local minimum and local maximum. And we will consider only the case when we have only two variables x and y. Okay, but you can apply this technique to any further case when you have more variables. The next one is the extension from this topic, which is the constraint optimization. Okay, the problem or the task that you try to find the minimum or the maximum of an objective function is called optimization. And when you don't have any confined set of the solution, it's called unconstrained optimization, which is this topic. And we consider this topic, and this topic will talk about a case when the solution is limited to a certain value, and that's called a constraint optimization. All of these will be something about derivative, okay, except for the first topic. And we will have the last two topics, which will talk about integration. Okay, the first one is the extension from the typical Riemann integration, single layer Riemann integration, and this one is called double integral. Okay, you have twice integration symbol, and in this case we have even more, one more layer of the integration. It's called triple integration. You have three cascaded integration symbols. Okay, let's go ahead with the first topic. Okay, so that we will not waste our time. Basic derivative and indefinite integrals. In order to remind you from any เดี๋ยวครับแวนแวนนี่คือใครครับแวนแวนผมกลัวเป็นฝรั่งเข้ามาทำอะไรไม่ดีไม่ชอบในห้องเรียนนะครับซึ่งเคยเจอแวนแวนนี่คือใครครับแวนแวนโปรดเหมือนเคยเจอปะแวนแวนโปรดใช้ชื่อจริงนะครับอย่าใช้อย่างนี้ผมตกใจนะผมนึกว่าเป็นคนอื่นคนนอกนะครับโอเคไหมแวนแวนโปรดทักผมทางไลน์แจ้งว่าผมคือใครแวนแวนครับโอเคไหมdifferentiation of sinusoidal function is equal to cosine function, right? This is a very fundamental derivative result that you have to know. The next one is derivative of the cosine function is equal to negative sinusoidal function. And differentiation ไม่ใช่ว่าปฏิเสธแวนๆนะครับแต่ว่าแวนๆช่วยบอกผมหรือว่าทำอะไรให้ผมจำได้หน่อยนะว่าครั้งหน้านะครับว่าแวนๆเนี่ยคือใครนะครับเพราะว่าคุณอย่างเช่นภคินอย่างเงี้ยเขาก็ชื่อแล้วก็หันนิสิตพักคนันอย่างเงี้ยก็มีชื่อมีนามสกุลแวนๆมันผมเดาไม่ได้ครับว่าคือใครนะครับไม่ได้ปฏิเสธครับเพียงแต่ว่าให้ผมรับทราบนิดนึงแวนๆคือการชนกนะครับโอเคขออภัยด้วยโอเคเขาไปโผล่ที่ YouTube ที่ Streamlab นะครับเข้าได้นะครับแวนๆครับโอเคไหมเพียงแต่ว่าทักผมทางไลน์หรือทางไหนหน่อยก็ได้บอกว่าคุณชื่ออะไรนะครับเข้ามานะครับเพราะคุณชื่อไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับโอเคไหมโอเค differentiation of cosine function is negative sine function นะครับขออภัยในความไม่สะดวกนะครับอาจจะกระทบกระเทือนก็ให้ผมเข้าใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเคยมีอยู่ดีฝรั่งเข้ามาแล้วก็มาขีดเขียนอะไรบนหน้าจอที่เรากำลังเรียนอยู่นะมารบกวนโอเค differentiation of the tangent function is equal to our secant function squared, okay, with the power of 2 here. This is the first three basic derivative result of the trigonometric function that you need to know. Differentiation of the cosecant function is the minus or negative cosecant function and cotangent function.
differentiation of secant function is equal to secant function and tangent function, okay, without negative. Okay, this one is quite useful. You will need to remember. Okay, and the differentiation of the cotangent function is equal to negative cosecant function square. Okay, and that's all for the basic derivative. Basic indefinite integral that you need to know about trigonometric function is the following. ขอโทษค่ะโอเคการชนกอ้อมนะครับโอเคไม่ได้เปลี่ยนชื่อค่ะโอเคเพิ่งเห็นนะครับในช่อง Zoom ที่ YouTube โอเคนะครับถ้าการชนกจะเข้าที่ Zoom ก็แล้วแต่นะครับสิทธิ์ของคุณเลยนะครับเดี๋ยวผมจะได้กดรับนะครับโอเคintegration of cosine function okay is equal to sine function which is the opposite way to this one. Okay, you may have differentiation of sine equal to cosine, but the integration of cosine is equal to sine, and integration of the sine function is negative cosine function. Okay, you can see that a differentiation of cosine function is negative sine function, which is derived from this one actually, but in the opposite way. Okay, integration of the sine function is equal to negative cosine function. Okay, all of these will have the constant because it's the indefinite integral. Okay, the integration without limits. Okay, without lower limit and upper limit here. Okay, what is upper and lower limit that I mentioned? Okay, you have here, and this one is called a lower limit. Okay, anything under the integration symbol, and here is upper limit. All right, you know that. Okay, it's upper and lower limit. Yeah, the integration without lower and upper limit is called indefinite integral. And what else? The next one is the integration of tan function is equal to the natural logarithm function of the absolute value of the secant function and plus the constant. Okay, c is the constant. And yeah, c is constant. This is the absolute value. This is the absolute value. Integration of cosine function is equal to the natural logarithm of the absolute value of cosecant function minus cotangent function. Okay, it's not. Yeah, this is the most complicated one on this page, but the one that is more complicated is also available. Integration of secant function is the natural logarithm of the absolute value of secant function plus the tangent function and plus the constant. The integration of the cotangent function is equal to the natural logarithm of the absolute value of the sine function. And the last four results will be integration of the cosecant function square, integration of the cosecant square is equal to negative cotangent function. The next one, integration of secant function square is equal to the tangent function plus the constant, okay, which is the opposite way of this one. Okay, opposite result to this one. The integration of cosecant square equal to negative cotangent square is the opposite result to this one. And integration of cosecant function times cotangent function
will be equal to negative cosecant function. This is the opposite result to this one. Okay, this equation. And integration of the secant function and tangent function will be equal to secant function. That's the opposite result to this one. Okay, without any negative sign. Okay, the next one will be okay, we have finished the basic derivative and indefinite integrals. Okay, the next one will be the next topic, right? Okay, we will consider the example of the above results. For example, if we want to find the first order derivative of sine 2t and cosine 9t, okay, how could we find the result then? Well, sine 2t, right? Differentiation of the sine 2t will be, okay, we will use the change of variable. Okay, this technique is called change of variable. We introduce the variable u. Okay, u will be equal to 2t right here. Okay, and yeah, this is differentiation of u with respect to t. And yeah, you can see that okay ไม่มีใครเข้ามาที่ซูมนะผมขออนุญาตปิดหน้าต่างที่2นะเพราะว่าจะใช้ในการเรียนของเรานะครับโอเคokay we are going to use the basic result from this one 1a. Okay, that the differentiation of sine will be equal to cosine. Okay, and yeah, differentiation of sine will be cosine, and differentiation of 2t with respect to t will be number 2. Okay, simply number 2. We have number 2 in front of this result. And differentiation of sine will be cosine, but it's cosine u. We still have to know that u is equal to 2t. And finally, we will substitute u back to become 2t, and that's the final result of the differentiation of this quantity, the first one. The second one is the following. We make the differentiation. We make the differentiation of cosine 9t with respect to t, right? And we're going to use again the change of variable, and we introduce the u variable as 9t, and differentiation of cosine will be the first one. This is the chain rule, right? This is the chain rule. Here is also the chain rule. We change the variable first, and u, which is 9t, will be differentiated with respect to variable t, and we get number 9, right? And number 9 will be left here in front of this derivative result. Differentiation of cosine would be available from this one, right? This formula, negative sign, and we have negative sine u here. And finally, we substitute back 9t, which is actually variable u, and we get sine of 9t. We move the negative symbol in front of number 9. We get the final result like right here. Okay, we move to the next topic, right? We have finished the basic derivative and indefinite integral. I hope that you would be more fluent. You would have more proficiency to solve or to tackle the problem like this. Next topic will be tangent plane to the surface. Okay, we have a surface, right? For example, we consider here the it's a sphere, right? It's sphere. It has a spherical shape, like it's like a ball. Okay, and if you touch the plane, okay, let's say it's a rigid, a planar square like this.
Okay, if you touch the square planar, the planar square plate like this, you will have the touching point right here, and that's the tangent plane to the sphere. And if you move a little bit down further, you will see that the smooth planar sphere square plate will touch the sphere at this point. Okay, and here is the tangent plane to the sphere at this point, at this location. Okay, the tangent plane of the sphere at this location will be a little bit downward, right? And as you know, tangent plane will be different. It depends on the location you want to observe. Okay, whether you want to observe here and here, right? And it depends also the type of surface. If you have sphere, you will get the tangent plane like this. And if you have something different, like what is that? Hyperboloid or something like that, as we have learned in the first chapter. Okay, you will get different tangent plane too. Okay, the tangent plane. Okay, you can see how the tangent plane appear in the three-dimensional system, right? Okay, the tangent plane to the surface is characterized by the function fx. Okay, this plane, okay, this planar surface, this one, the square plate here, is denoted by the function that depends on three variables, depends on x, y, and z. Okay, and this function is equal to 0. Okay, it's equal to 0. And at a point ABC, okay, if you consider this point, that's the point ABCD. If you consider the touching point here, if you assume that the touching point is here, so that's the point ABC. That's another point ABC. And if you consider the touching point right here, you have a different point ABC to the sphere, right? Okay. In order to find the tangent plane, you don't have to explore how we get the plane, right? You just need to know only the expression of the plane, and the expression of the plane is given by the following. You have x minus a, okay, the first component at the touching point, at the point that you want to find the tangent plane, and you make the partial derivative. Okay, we are gonna need the knowledge from the previous topic, which is the partial derivative. It's denoted by the curl or the partial operator like this. Okay, partial derivative with respect to x, and we're going to substitute x at a, y as b, and z at c. And the next term will be added. Okay, the added term, which is y minus b, and differentiation of f with respect to y, and x equal to a, y equal to b, and z equal to c, according to the point that you want to observe the tangent plane. And the third component, okay, is the cascaded by the plus sign. We have z minus c, and differentiation, partial differentiation with respect to z, x equal to a, y equal to b, and z equal to c. Okay, and you have three terms right here. And first order partial differentiation, right? This is the first order partial differentiation with respect to variables x, y, and z respectively. Okay, if we want to see the first example, for example, we consider the spherical sphere that has the radius of 3. Okay, this is 3 with a power of 2, right? And we want to consider the touching point of the tangent plane to the sphere, like 2, 2 and -1, right? We need to use this formula, the expression number 9, and of course you know that a is equal to 2
B is equal to 2, 2, and C is equal to -1, right? And the function f(x,y,z) will be taken from this one, right? How could we find f(x,y,z) from this surface? Well, yeah, the surface is denoted by this one, right? And if you have x squared plus y squared plus z squared equal to 3 squared, right, which is number 9, you could say that actually it is equal to x squared plus y squared plus z squared minus 3 squared equal to 0. And here we're gonna say this is our f, x, y, and z. All right, this is f, x, y, and z, the function we are going to use in this equation, in the formula of number 9. Okay, and the location ABC is not difficult, right? You can look like this. Okay, it's time now to compute the tangent plane, right? It's time now to compute the tangent plane. You know that the point P is 2, 2 and minus 1, right? So it means A is equal to number 2, B is equal to number 2, and C is -1. All right, and our f(x,y,z) right here is x squared plus y squared plus z squared minus 3 squared, right? Number 9. Sorry. In order to find the expression in equation number 9, you need to find the partial derivative of each term, right? Okay, we're gonna consider first the partial derivative with respect to x of the objective function f, x, y, and z, right? Okay, the result will be differentiation with respect to x of x squared plus y squared and plus z squared minus 3 squared, and you're gonna have curl by curl x of x squared plus curl by curl y. Oh, sorry, I'm stupid. Curl by curl x of y squared plus curl by curl x of z squared and minus curl by curl x of 3 squared, right? And of course, you know that this one, you have to reduce the exponent or the power by 1 and leave the power in front of that term. Okay, it's number 1 and x with the power of 1, right? And here, because y squared doesn't depend on x, right? So we have 0, and later on we have also 0, and here we have also 0, right? Because 3 squared does depend on x and -0. So it's actually equal to x. All right. And next, we will substitute the first derivative f, x, y, and z at the point x equal to 2, y equal to 2, and z equal to -1. So you're gonna have x when x equal to 2, and that's the simple number 2, right? The simple result number 2. All right.
The next one will be differentiation with respect to y, curve by curve y, right? Fx, y, and z, right? Will be differentiation with respect to y of x squared plus y squared plus z squared and minus 3 squared, right? And of course, you would see that curve by curve y x squared plus curve by curve y of y squared plus curve by curve y of z squared minus curve by curve y of 3 squared. And of course, you know that x squared has no y at all, so it's going to be 0, and here is going to be 2y, right? And here is going to be 0 again, and 3 squared doesn't depend on y at all, so it's negative 0, and it's actually 2y, right? Oh, I'm stupid. It's not correct. It should be 2. Should be number 2 here, and 2x and 2x. And of course, it's 2 times 2, which is actually 4. All right, we have 2y at this point. We have 2y, and of course, curve y of f, x, y, and z. Once x equal to number 2, y is equal to number 2, and z equal to -1, and it will be 2y once y equal to 2, and that's 2 times 2, which is number 4. All right, and it's not difficult at all. You could see that curve by curve z of f, x, y, and z will be curve by curve z of x squared plus y squared plus z squared negative 3 squared will be simply 2z, right? And you substitute, after that you substitute if x, y, and z once x equal to 2, y equal to 2, and z equal to -1, it means 2z is substituted by z equal to 2, and that will be 2 times 2, right? And again, it's equal to number 4, right? Yes, after that, we're going to use the equation number 9, right, to find a tangent plane. Of course, the first term will be x minus a, which is x minus 2, and the tangent plane result is number 4, and plus y minus 2, right? And also number 4, and plus z minus -1, right? So -1 right here, and times number 4, right, equal to 0. And of course, the first term will be 4x minus 8, and plus 4y minus 8, and of course this term will be plus 4 and z plus 1, right, equal to 0. We will have, of course, it's 4x and plus 4y in -16, and we have 4z in plus 4 equal to 0. Oh, plus 4, not plus z. Plus 4. All right, of course, in order to make everything better, we will divide the whole equation by number 4, okay? And we're gonna have, okay, 1/4 to this one, okay? It's gonna be x plus y minus 4 plus z and plus 1, right, equal 0.
and yeah, you would have x plus y plus z equal 3, and that's the final result of the tangent plane. Okay, the tangent plane, if you want to express it in a complete way, the tangent plane, right? Plane will be, tangent plane will be, let's say it's p x y z, right? P which depends on x, y, and z will be a set of x, y, and z when x plus y plus z equal to number 3, and that's the whole thing. Okay, the tangent plane x plus y plus z equal to 3. I'm not sure whether it's correct or not. Let's check the result in here. Okay, no. Oh my god, the set is incorrect. The result here is incorrect because here we have only -1, right? -1, and here, oh, here is -1, and here will be -2, right? And we would have also here -2. We have here -2 in front of that, and that's the result, -2z minus 2 minus 2z and -2, right? And we are gonna divide the whole thing by number 2, and we would have 2x 2y, and divided by 2, it's gonna be number 8, and -z and -1, right? -z and -1, so it's -9, and you move number 9 to the right hand side, right? It's gonna be 9 here, and 2x 2y, and here is minus. All right, in x, okay, here will be the plane 2x plus 2y minus z equal to number 9. All right, and that's the whole result, which is equal to equation 16 as the solution here. Okay, as the answer there. All right, I hope that everyone could understand this, right? It's not so difficult. Okay, let's go further, and we will see something about okay, here, tangent plane. We have another remaining example. Tangent plane to the surface, exponential of x squared plus the natural logarithm y squared at the point 1, 2, e plus ln 4.โอเคทุกคนยังอยู่ไหมครับทุกคนยังอยู่นะเราถึงกันที่หน้าถ้าเป็นห้องจริงก็จะให้ทำนะครับโอเคไหมให้ทุกคนลองทำเราถึงกันที่หน้า13นะครับ equation ถึงหน้า13 on page 13 and it's your time right now. Okay, to solve these. Okay, the tangent plane to the surface. This is the surface ex squared and ln y squared equal to 7, right? Okay, before you you believe that before we find tangent plane, you need to check whether this point locate really on the surface. Otherwise
is gonna be incorrect. Okay, for example, if you substitute number 2 square and plus number 2 square and plus minus 1 square, and let's check whether it will be 9 or not, right? So it's going to be 4 plus 1, right, equal to 9. So it's correct. It means this point will locate in this surface. Okay, and let's check whether this point really locate in this surface or not. Okay, let's say z is, when z is e plus ln 4, right? And on the right hand side we have exponential x squared, right? Exponential of number 1 square plus the natural logarithm of 2 square, right? 2 square, and yeah, that's it. It's e plus ln 4, right, which is correct. So it means this point really locate on this surface, but you need to find the tangent plane to this surface. And let's see how the surface of this shape look like. Where is that? The Google, no, Google Chrome. Okay. นะครับเป็นหน้าที่ของครูนะครับให้หา surface ครับเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ดูนะครับwhere is that? It's ทำให้ดู1ตัวอย่างแล้วนะครับOkay, the surface that we have is the following. It's look like something like this. Okay, it has a shape like this. That's our surface. Okay, this is the z equal to e with the power of x squared plus ln y squared. If you have the shape like this, okay, that's our surface. Okay, please find the tangent plane to this surface, to this one, to this surface by using equation number 9. Okay, นะครับให้ทุกคนลองหานะครับว่า surface ของtangent plane นะครับระนาบความชันครับที่สัมผัสกับอันเนี้ยและsurface พื้นผิวอันเนี้ยที่จุด1,2, e บวกลน4เนี่ยนะครับออกมาเป็นอย่างไรครับคำตอบอย่างเงี้ยลองทำดูครับคนไหนเสร็จแล้วโปรดบอกครับคนไหนเสร็จแล้วโปรดบอก
alright มีไหมครับมีไม่เอ่ยany idea any idea to thisพอได้ไหมครับทำให้ดูแล้วนะครับลองคิดดูนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรครับผมกำลังจะ copy รายชื่อส่งให้นะครับในกลุ่มนะครับผมกำลังจะ copy รายชื่อส่งให้นะครับสำหรับคนที่วันนี้นะครับมาวันนี้นะครับระหว่างที่รอคุณทำนะครับผมก็จะส่งรายชื่อเท่าที่เห็นให้นะครับโอเคได้ไหมครับทำได้ไหมครับหรือว่ายากเกินไปอันนี้ซูมนะครับซูมกับ Streamlab นะครับโอเคพอได้ไหมครับมีใครได้คำตอบไหมครับมีไม่เอ่ยมีคนไหนได้คำตอบบ้างไหมครับ
ไม่มีใครทำผมผ่านนะครับใช่ไหมไม่มีใครทำผมผ่านนะมีมาเพิ่มนะครับวิสาขาแล้วก็เมทาวีนะครับเมทาวีไม่มีใครทำผมผ่านครับไม่เฉลยให้นะซูมแช่แล้วเป็นกราวีนะครับalright มีใครได้แล้วหรือยังครับคำตอบครับโอเคมีไหมครับมีคนไหนได้คำตอบบ้างแล้วครับข้อนี้นะครับข้อนี้ tangent plane นะครับซึ่งพลอตออกมาได้ฟ้าแบบนี้ครับหน้าตาเขานิ่งเลยนิ่งไปแล้วครับพลอตออกมาจะหน้าตาประมาณนั้นครับมีไหมมีไหมครับคนไหนนี่มาแล้ววิทิตาปักศรีบอกว่า 4.1 4.1 คืออะไรการชนกอ้อมบอกว่า-2x e ยก x ยก2-2ส่วน y คำตอบนี้นะตอบมาเป็นเพลนอย่างนี้นะถ้ามีคนทำอย่างนี้ผมเฉลยให้ครับถ้าไม่มีใครทำก็ไม่เฉลยครับคุณไปดูคลิปของรุ่นพี่ก็ได้นะเฉลยนะครับโอเคไหมปีที่แล้วเฉลยให้นะครับโอเคไหมปีที่แล้วเฉลยให้แต่ว่าปีนี้ทำก็จะเฉลยให้อยู่ alright any idea อันนี้คือรูปนะครับพอตให้นะครับเนี่ยครับ z e ยก x ยก2บวก ln y ยก2เนี่ยนี่คือรูปนี้พอตออกมาจะได้อันนี้นะผมไม่ได้เอารูปใส่ให้นะในเลคเชอร์แต่คุณไปสั่งพอตที่ไหนเขาก็จะได้รูปนี้นะ any idea to that you need to deliver the answer in this expression is the expression like equation 16โอเคคำตอบควรจะเหมือนกับสมการ16นะครับโอเคไหม
Any idea to that? Conอื่นว่าไงครับคนอื่นเขียนตอบนะครับว่าออกมาได้เท่าไหร่อันนี้นะ Okay, it's time to give you the answer, right? We're gonna need another website that is updating way or in the direction, something like that. This is the plot, right? Okay, updating, right? Okay. Okay. From equation number 9, right? We are gonna need okay, let's write down equation number 9. X minus a, right? Times curve by curve x, right? F x, y, and z, right? Once x equal to a, y is equal to b, and z equal to c, right? And that's the first term, right? We're gonna have the second term y plus y minus b equal differentiation. Let's put y fx y in z, right? Once x equal to a, y equal to b, and z equal to c, and plus the third term, right, which is z equal to c, and curve by curve z, right, of f x, y, and z, right? Once x equal to a, y equal to b, and z equal to c, okay, and equal to 0, and that's the tangent plane we're gonna compute at the moment. All right, and yeah, once you have something like that, the first thing you need to find is first find f x y z, right? Yeah, what we have is z equal to e raised to x squared plus ln y squared, right? In order to find fx, y, z, you need to find fx, y, z from fx, y, z equal to 0, right? You need to arrange this one, any side of this equation to be 0, okay? The simplest way is that you move the z to the right hand side, you're gonna get negative z and you get 0. Another way is that you move e raised to x squared to the left hand side, you move ln y squared to the left hand side, you also get the 0 on the right hand side, right? การชนก-1คืออะไรครับการชนก-5.44 -1หมายความว่าไง Okay, yeah, we will follow the simplest way, okay? We have here 0 and e x squared plus ln y squared, right, minus z, right? And of course, this is what we know as f x y in z, right? So it means we have f x y and z as e raised to x squared and plus ln y squared and minus z, right? And
Now we're going to compute the first derivative, right, with respect to x. Okay, differentiation of the function with respect to x. Of course, let's do that. Curl back curl x of f, x, y, and z will be differentiation of x for the first term, x squared, plus curl by curl x of the second term, and negative curl by curl x of the third term, right? And of course, differentiation of x squared will be ex squared, and differentiate x squared will expect x to x. Okay, yeah, that's e with x the power of x squared, and differentiation with respect to x of the exponent, which is x squared. And here we have no variable x at all, so we're gonna have plus 0, and we don't have variable x at all. This is variable z, so it's gonna be negative 0. And finally, you would have this is 2x, right? 2x, so we write down 2x first, and then e raised to 2x squared, and that's the result. If you don't believe me, you can go to the website of differentiation, right? It's e x squared plus ln y squared, right? Differentiation with respect to x. And that's the result here. You get 2x and ex squared, which is the result here, the correct one. All right. The next thing is that we will find the partial derivative with respect to y. Partial derivative with respect to y will be f x y then z equal to curl by curl y, ex squared plus curl by curl y of ln y squared and minus curl by curl y of z. And that will be 0 for the first term because there is no variable y at all in this expression. We're going to have 0, and after that we have natural logarithm, right? The differentiation of the natural logarithm will be 1 by u, right? It's 1 by u, and how could we say it? It's the differentiation with respect to u of ln u, right? And that's the first term. And the second term is curl by curl y. Once you are u, oh, stupid. Oh no. And here we have to say once your u is y squared, right? Your u is y squared, and we have another differentiation with respect to y of your u when u is y squared, right? And the last term will be this term. I mean this term. There is no variable y, so this will be 0, right? Negative 0. And after that, yeah, you don't need to write down 0 anymore. This is ln u, right? It's 1 by u. Once your u again is y squared, that's the first term, right? The first term, and the second term is 2y, right? You differentiate y squared with y is going to be 2y. And here you have 1 by y squared and times 2y, right? And that's equal to 2 by y. All right. Let's check whether our result is correct or not. We change the differentiation with respect to variable y, and let's go.
Oh, I'm sorry, this is minus Z2. Again, let's check it. Let's back to X, and you see. Okay, the differentiation of this function with negative Z will be 2x ex squared. That's the first result. And for the differentiation with respect to y, we're going to change the variable, and that's y2, right? It's equal to 2 by y, as you have seen here. Okay, 2 by y, that's correct. All right, now let's move to the third derivative, that's derivative with respect to z, right? The differentiation with respect to z of the function f x, y, z will be differentiation with respect to z and ex squared and plus curl by curl z of ln y squared and minus curl by curl z of z, right? And of course, you could see that there is no variable set at all in this expression. It's going to be 0 and plus the next term. And of course, there is no variable set at all in this expression. It's going to be again 0. And you don't have, there is variable z here, and it's going to be number 1, right? So it's minus 1, and that finally remains number negative 1. So let's check whether our result is correct or not. Differentiation with respect to variable set, right? Let's go. And it's equal to negative 1 here, the answer. So it's correct. Okay. You can see everything right now, right? Would find all three partial derivative results, right? And we're gonna write down the tangent plane, right? The tangent plane from the expression. So let's substitute differentiation with respect to x of the function in our set, right? In once you x is, oh sorry, what is the point ABC then from the question? The point P x y z. Oh, P point x y z is 1, 2, e plus ln 4. So it means A is 1, B is 2, and C is e plus ln 4, right? Yes, of course, x equal to A, right? It's number 1. Y is equal to B, which is number 2, and C is equal to and Z is equal to C, sorry. Z equal to C, which is e plus ln 4. All right, in yeah. But of course, our result here with respect to x is 2x ex squared, right? 2x ex squared. So we need to substitute x as number 1 because there is only variable x. So it's equal to 2 and 1 and e to the power of 1 square. So it remains 2e only, right? Because 1 square is number 1 and is e, right? E power of 1 and 2 times 1 is 2. So we get this one. Okay, and let's move to the second substitution with respect to y. And here x equal to 1, y equal to 2, and z equal to e plus ln 4.
and that's results 2 by y, right? So it's equal to 2 by y, and you have to substitute y as number 2. You get 2 by 2, and actually it's equal to number 1. Okay, and let's consider the third substitution, curve by curve set. And if x, y, z, once your x is 1, your y is 2, and z is e plus ln 4. All right, and here you have -1, right? So -1, you don't need to substitute anything because there is no variable at all, and that's the result. All right, and let's express it in this tangent plane equation. So the first one, x minus a, your a is number 1, and plus and times the result after the substitution, which is 2e, and that's 2e, and plus y minus b, right? Your b is number 2, right? So y minus 2, and the substitute result, okay, the substituted result, and that's equal to number 1, quite simple, and plus z, right? Z minus c, and your c is e minus ln 4. Z minus c minus e minus ln 4 2, and times -1, which is equal to 0, and that's the whole plane. มันกระจายเขียนดีๆดีกว่าชิดๆหน่อยนะครับ Okay, and that's x minus 1 times 2e, right, and plus y minus 2 times 1, right, and plus z minus e plus ln 4, right, in closing parentheses 2, right, in times -1, right, equals 0. In here you have 2ex minus 2e, and you have plus y minus 2, and you have -1, right? So it's going to be negative z in plus e plus ln 4, right, equal to 0, right? 2ex, 2e, right? So you have 2ex as the result, and you have y, right? You have y plus y, you have z, negative z, right? And all the constant will be moved to the right hand side. You have 2e plus 2. Oh, I'm sorry for that. 2e and 1e will be -e, right? So we have only 1e, a single e, and that's e, right? In here you have -e and -2. As you move to the right hand side, it's going to be +2, and this is the negative ln 4, right? E minus ln 4, right, in +2, right? And the complete solution will be tangent plane, right? The tangent plane will be tangent plane, which is the point known as plane px y z, right? Oh no, it doesn't depend on point, it doesn't depend on
x, y, z and more. It's only p. It's only p. Okay, there is no dependence on x, y, z because the set. The plane will be a set of x, y, and z given 2ex plus y and minus z will be e plus 2 plus ln 4. Oh, negative ln 4 minus ln 4. And that's it. Closing parenthesis. Okay, and that's the result. ไม่ทราบว่าทำอย่างนี้กันได้ไหมครับทำได้ไหมเอ่ยนี่คือคำตอบนะครับ I hope that all of you could find the result like this. Okay, yeah. ที่สถาบันยุทธครับเรื่องงานวิจัยครับติดต่อผมถ้าได้ตัวเลขเหมือนกัน แต่เครื่องหมายตรงข้ามกันหมดนี่ถูกไหมครับไหมคะการสนุกอ้อมนะอ้อมหรืออุ้มนะได้ครับถ้าคุณเอา-1คูณตลอดทั้งสมการครับการที่เอาเลขเดียวกันคูณทั้งสองข้างของสมการมันก็คือสมการเท่ากันอยู่โอเคไหมผมเข้าใจว่าการชนกอุ้มหรืออ้อมเนี่ยน่าจะหมายถึงว่า-2ex -y แล้วก็บวก z -e บวกln 4 -2อย่างนี้ใช่ป่ะได้ครับได้เหมือนกันโอเคไหมหรือคุณอุ้มค่ะขอโทษครับ ขอโทษค่ะขอโทษครับก็ได้ครับหรือคุณเอา-1คูณของคุณอ่ะมันต้องกลับมาเป็นเท่านี้ครับโอเคไหมเอา-1คูณ2ฝักข้างของสมการคุณมันต้องได้มาเป็นเท่านี้มันคืออันเดียวกันไม่มีปัญหาครับอย่างเช่นผมถามว่าคุณมีสมการ x เท่ากับ4อย่างเงี้ยกับคุณใช่ค่ะก็คือคำตอบคุณได้ตรงนะครับถ้าคุณมีสมการ x เท่ากับ4ถ้าผมเอา-1คูณตลอดเช่น-1คูณกับ x เท่ากับ-1คูณกับ4อย่างเงี้ยมันก็จะออกมาเป็น-x เท่ากับ-4ผมถามว่าสมการนี้กับอันนี้เท่ากันหรือไม่อันเดียวกันไหมครับเท่ากันไหมโอ้โหเขียนเป็นภาษาไทยด้วย ห้ามสอนครูภาษาไทยกรรมthe same นะครับ2สมการนี้อันเดียวกันไหมมันก็อันเดียวกันนะเนาะใครจะไปเขียน-x เท่ากับ-4คุณเอา-1คูณตลอด x เท่ากับ4ครับถ้าคุณต้องการหาโอเคไหมเท่าใช่ไหมครับโอเคไหมนั่นแหละโอเคเดี๋ยวครับผมขออนุญาตหาข้อมูลให้หน่วยงานวิจัยขอนิดนึงครับ sorry for that เอาไว้ทีหลังดีกว่าตอนนี้ผมกำลังสอนปี1อยู่ครับเลิก4 โมงเย็นทำให้ได้ภายในวันที่9
okay yeah โอเคพักไว้ก่อนของคุณก่อนนะเท่านะครับโอเคไหมก็เช่นเดียวกันนะแม้สมการมันซับซ้อนมากๆคุณเอาลบหนึ่งคูณตลอดมันก็คือสมการเดียวกันเนี่ยผมเอาลบหนึ่งคูณตลอด x เท่ากับ4กับลบ x เท่ากับลบ4ก็คือ x มันเท่ากับ4นั่นเองโอเคไหมคุณใส่ค่าเลข4ตรงตำแหน่ง x มันก็เท่ากัน2ข้างหมายความว่า x คือ4โอเคI hope that everybody มีสอบนะพวก tangent plane นะครับพิมพ์และลงนาม okay yeah the tangent plane right มีออกสอบนะครับโอเคyeah the what is that the tangent plane all right if you have any question just let me know if you get stuck at any point just also let me know โอเคมีออกสอบนะครับ tangent plane นะครับเป็นหนึ่งทางเลือกนะโอเคyeah we have finished the story about tangent plane นะเก็บไว้ก่อนนะไม่แล้วทำไมผมมี2หน้าเนี่ยงงทำไมมี2หน้า multiple 2หน้าเฉยงงครับมี3แล้วงงมา2-3หน้าได้ไงokay the tangent plane right we have finished the second topic which is tangent plane to the surface the next one will be directional derivative okay directional derivative okay directional derivative right นะ tangent plane ดูยุ่งยากแล้วใช่ไหมครับอันนี้ยุ่งยากกว่า okay let's consider the directional derivative which is quite more complicated we have the function that depends on two variables the variable x and variable y okay it's domain of two variables this is the mapping from the domain of two variables to a real value scalar function okay real value function of domain d2 which is the subset of the R2 okay it's a column vector you know the column vector right is the vector in this way and you have two elements okay only two elements that's the column vector yeah the next one is that v is the unit vector okay what does that mean v is consisted of two quantities the first one is known as v1 the second one is known as v2 okay v1 v2 like this and after that we have the directional derivative of this function along the direction of the vector v okay this is the norm right what does that mean it means the square root it means the norm of v is equal to square root of the first component v1 square and plus v2 square is equal to number 1 okay it has the length of 1 and this is the square root of the first component square sorry the sum of the first element square plus the second element square and the directional derivative of fx y
will be at a point A, B2, right, of along this vector will be given by this is the variable directional derivative which along directional vector v of the function f at the point a b will be the limit of this one, okay, of this vector at the point a b plus incremental quantity, a small value which is h times the vector, this vector here, minus the function at the point AB, and the difference of these two values is scaled by or is divided by the incremental quantity, which is the small value. And after that, you have the result as the function a. This is for the x component, right? A plus h v1 and b plus h v2, okay, minus fab divided by h. And after you take the limit, you could get the result by the partial derivative of the function with respect to x at the point AB times v1 and partial derivative of the fxy with respect to y at the point x equal a, y equal b times v2. And this is the result derivative for the function of two variables. But this chapter talks about multiple variables. So we would have three, at least two, right? More than two variables. So it's going to be three variables. Once we have three variables, v1, v2, and v3, okay, we have x, y, and z. So derivative of the function along the vector v will be partial derivative with respect to x at the point ABC times vector the first component v1 and plus the partial derivative with respect to y at the point ABC times v2 and partial derivative with respect to z at the point ABC along times the component v3. Okay, yeah, after you add these three terms, you're gonna have directional derivative, and that's it. Okay, directional derivative. There will be an example for directional derivative after we consider gradient right here. Anyway, don't worry about it. Okay, we need to know first gradient, okay, because directional derivative has a close relation to gradient, okay. Gradient is the generalization, sorry for that, hit mouse up. A generalization of this one. Gradient is the generalization of unidimensional derivative to multi-dimensional derivative. Okay. In order to go ahead with a gradient, you need to know the Laplace operator, which is the gradient operator actually. Okay, for the function with two variables, f, x, and y, you have curve by curve x and curve by curve y, and that's the Laplace operator, the gradient operator. And if you are dealing with the function of three variables, x, y, and z, you're going to have three components, curve by curve x, curve by curve y, and curve by curve z, like that. Okay, and yeah, that's the mapping of this function, right? D3 to R1 by 1 and D2 R1 by 1 for the
function of two variables, and the gradient of the function of two variables or three variables could be of this function, right? The gradient of this function with two variables and this function with three other variables could be expressed as like this. You just distribute a partial derivative curl by curl x to f, curl by curl y to f, and gradient of fx, y, and z curl by curl x of f, curl by curl y, z of curl by curl z, curl y, curl z of f. Okay, and once you know the gradient, let's get back to the partial directional derivative. This is the vector product of the gradient and the vector v actually. So we could represent the directional derivative as the inner product, between the unit vector, okay, the vector that you want to go along with, and the gradient expression for the second variable, for the function of two variables, and the directional derivative of the function of three variables. We transpose. This is a transpose operator. I'm not sure whether I say this is the transpose operator. Okay, the transpose operator. This. Okay, and for the function of three variables. So let's consider the real example. If we have f, x, y, and z as x, e, y times xi, z, right? This is the vector, unit vector, right? In at a point here, and yeah. Before you go ahead, yeah, all right. Yeah, let's compute the directional derivative, this one, right? Through the gradient expression. Of course, first we need to find the gradient. Okay, we find the gradient. We find the gradient curl by curl x of that function, right? And once you know f, x, y, z is x, e times y, and xi, z, right? You know that curl by curl x of x, fx, y, and z will be curl by curl x of this one, right? X, e, y, xi, z, right? And you know that this one, this term doesn't depend on x. You know, you could see that there is no variable x at all, right? We're gonna move in front of the derivative, right? So we would have e, y, xi, z, right? And curl by curl x of x, curl by curl y of x, and you know that this is equal to number 1, right? So we don't have to write it at all. This is number 1. So the result will be only e with the power of y inside z. All right. If you don't believe in what I say, just go to the website and check it. Okay. Leave the objective function.
เป็นไรคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้เฮ้ยไม่ก็ไว้คีย์บอร์ดใช้ไม่ได้ sorry for that what's the problem what is the reason why the keyboard doesn't work okay yeah หวังว่าผิดมุมแล้วอันนี้ผิดมุม okay EY sin Z right is that correct okay yeah ตรงไหมครับกล้องผมพยายามงัดให้ตรงนะเมื่อกี้ไปโดนเขานะครับตรงไหมเอ่ยนับเข้าไปโอเค alright ได้ไหม okay yeah let's check our objective function is x yeah right here okay x times e with y sin z okay sin z and yeah that's the derivative right now we change the derivative with respect to y over x okay because we make the differentiation with respect to x and it's equal to x e y sin z right okay it's equal to ey sin z okay it's correct all right it's equal to ey sin z it's not difficult right yeah that's the first term right the second term in the gradient is derivative with respect to y curve by curve y of f x y and z will be curve by curve y of x e y psi z right in that will be equal to because x this term doesn't depend on y so we're gonna move it to be here right out of the differentiation so we're gonna have x and yeah we go ahead with that curve by curve y of e y psi z right something like that all right all right yeah now we go ahead with this it's equal to x and exponential differentiation of this one is going to be exponential of y psi z right and we need to make the differentiation of the argument which is the y psi z right
And you know that psi set, this term, doesn't depend on y, right? We're gonna move it out of the parentheses, out of the differentiation, right? And yeah. Okay. Kịch sai đi. Okay, and curve y, right? Okay. Then okay. The next one, right? Next one will be okay. Then we would have x, e, y, psi, z, right? And once we move, it's gonna be psi z, right? In curve by curve y of y, right? So this term will remain number one. So finally we have x, psi, z, e, y, psi, z, right? Let's check whether the result that we get here is correct or not. Okay, we need to change the differentiation to be with respect to y, to be done with respect to y. So we change the variable from x to y, and we put lowers here. So you get x psi z, right? You get x psi z in e y psi z too, right? E y psi z, right? Yeah. So this one is correct. All right. I hope that everyone could follow this, right? Okay, everyone could follow this. It's not too difficult. Now the last one will be the differentiation with respect to variable z. Differentiation with respect to variable z, right? Curve by curve z of x, e, y psi z, right? So what is that? It will be because this term doesn't depends on z, right? The so it's fx y z. So sorry. If x, y, and z, right, equal, right? Differentiation with respect to z, right, of x, e, y, psi z, right? So that this term doesn't depend on z, so we move x to the front and we get curve by curve z, e, y, psi z, right? And after that you get x here, and of course the differentiation of exponential function, right? It's going to be exponential function, and we differentiate later y psi z, right? Curve by curve z of y psi z, right? And
Yes, of course. This is the product, and you know that y doesn't depend on z. We move y out of the differentiation. We're gonna have x, e, y, psi, z, and y, and get curl by curl z of psi z. All right, and after that, we make the differentiation with respect to z, right? So we have x x y and e with y psi z, and yeah, the differentiation here, of course, you know, differentiation of psi will be cosine, as you know at the beginning of this chapter. That's cosine z, right? And finally, we can arrange this in a compact way: x, y, and cosine z, e, y, psi z. Okay, all right. If you don't believe in the result that we have got, just go to the website and change the variable that we made in the differentiation from y to z and place. All right. Okay. Yeah. You get xy, right? You get xy, right? And cosine z. Here you have cosine z. And exponential y size at exponential y size. So it's correct here. Okay, the result is correct right there. Okay, once we have all these three things, we're gonna get the gradient in gradient of the vector function of x, y, z, right? The next one is that we have to multiply. Oh, you need to substitute the gradient 2 at a point ABC. But let's consider what is the ABC. A is 2 square root 3, B is 1 by square root 7, C is minus pi by 4. Okay, the point P, which depends on x, y, and z, is equal to, what is that? Is 2 square root 3. Okay, it's equal to 2 square root 3 and comma 1 by square root 7 and comma minus pi by 2. All right. So it means A is 2 square root 3, B is 1 by square root 7, 7, but I see it's number 3. Okay, 7, and C is minus pi by 2. เหลืออีก1 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับ Okay, what else?
we need to find the gradient, right? Gradient f at point A, B, C. We need to substitute x as A, B as y as B, and z as C. Oh, it's not correct. It's not good at all. So let's consider once we have here the gradient. The gradient here f gradient of f at point A, B, C, right? So sorry for that. At the point 2 square root 3 1 by square root 7 and minus pi by 2 will be three things, right? The first one is the EY psi z, right? EY psi z, right? The second one is x psi z, right? EY psi z2. EY psi z2. And the last one is xy cosine z EY psi z2, right? And closing parenthesis, once we need to substitute x as 2 square root 3, b as 1 by square root 7, and c as negative pi by 2. Okay, we go ahead with that. And it's going to be gradient of f at a point 2 square root 3 and 1 by square root 7 and minus pi by 2. And that will be open parenthesis. Open parenthesis and exponential of y, right? Y is 1 by square root 7 inside of minus pi by 2. Next one is x, x is 2 square root 3, right? And y, psi z, right? Z is minus pi by 2. And e of y, which is 1 by square root 7, and psi minus pi by 2, closing parenthesis. And x, right? 2 square root 3, and y 1 by square root 7, and psi minus pi by 2, and e exponential of 1 by square root 7 psi minus pi by 2. And of course, you know that psi minus pi by 2 is actually a negative version of psi pi by 2. And psi pi by 2, psi of 90 degrees is number 1, right? So it's gonna be negative 1, right? Negative 1. Minus 1. Okay. So the gradient of f at 2 square root 3, 1 by square root 7, and minus pi by 2 will be
Of course, the first one is -1, exponent of -1 by square root 7. The second term is 2 square root 3. And of course, this is -1. An exponential of -1 by square root 7 again. And here you have 2 square root 3 divided by square root 7 in times -1, exponential 1 by square root 7. And again, we just distribute negative, right? So you have exponential 1 by square root 7 and -2 square root 3 E1 by square root 7 and minus 2 square root 3 by square root 7 exponential 1 by square root 7. All of this is with negative, right? And that's the gradient. For the directional derivative, we need to talk about a vector v, right? The vector v is something like this. So directional derivative, right? Directional derivative along the vector v of the function f at a point 2 square root 3, 1 by square root 7, and minus pi by 2 will be the vector v transpose and the gradient function at 2 square root 3, 1 by square root 7, minus pi by 2, right? And did what? And yeah, that's the result in the following. Directional of along the vector v of the function f at a point 2 square root 3, 1 by square root 7 in negative pi by 2 will be, yes, the first component of the vector v. The first component of the vector v will be 1 by square root 3. And that's the 1 by square root 3 times this one. Times exponential -1 by square root 7. And plus the second component of the vector v, which is negative 1 by 2 square root 3 times the second component of the gradient, which is, oh my god, I'm not sure whether we have enough space on it. Let's write down here. -2 square root 3 exponential -1 by square root 7, and plus the third term, we need to write down here is square root 7 by 2 square root 3. Square root 7 divided by 2 square root 3 times the third component, which is 2 square root 3 by square root 7 exponential -1 by square root 7, right? And after that, you make the multiplication. You get 1 by square root 3, 1 by square root 3 e minus 1 by square root 7, and you can cancel it here, right? Negative and negative. Right, you have the remaining thing will be plus exponential -1 by square root 7. And here you can have cancellation, right? Cancellation. And the remaining thing is the negative symbol here. So you have negative exponent, exponential of -1 by square root 7, right? And they're gonna cancel each other here, right? Cancel each other. You get the first term only. You get only the first term, square root 3 exponential 1 by square root 7, right? And that's the result. I would say that's the result. Let's check whether our result is the correct answer or not. Let's see whether it's correct or not. Oh my god, stupid, I'm wrong.
Oh, the last one. The last one is 0. Why? Why we have? Oh, it's cosine. I'm stupid. Oh, it's cosine. I'm stupid here. It's not sine. It's cosine. Oh, I'm sorry for that. Please don't be stupid like me. Oh, it's cosine. And the cosine of negative. Let me write down here again. Here will be, you will have, oh, no, you have negative 1, right? And cosine of minus pi by 2 will be equal to the plus 1, right? Which is pi by 2. And that will be 0. And you have here 0. My God. You have here 0. You don't have to write down anything here at all because it's 0. It's 0. And you have nothing to cancel right here because this term is 0. Because this term is 0. So plus 0. So it means you're going to explain it with plus 1, right? Exponential 1 by square root 7. Okay, that's the correct answer. My God, I'm stupid. I'm sorry for that. 1 plus 1 by square root 3. Okay, 1 plus 1 by square root 3. One plus 1 by square root 3. And exponential 1 by square root 7. Okay, that's the directional derivative we have seen. And the next quantity will be Laplacian. Laplacian is something about, okay, this is the scalar. Okay, it's not vector. Laplacian is also a scalar function, a scalar quantity, and it involves the second order derivative. Okay, you just make the differentiation with respect to each variable twice, and you combine all the results, and that's called Laplacian of the function. Let's consider, for example, if the same function e x y psi z, and we want to find the Laplacian of this, we'll do it. Okay. Okay, the Laplacian of this function, right? And you have got the first order derivative before, right? เอาพิชยพงษ์เพิ่งมาครับพิชยพงษ์ all right. Okay, yeah, we will go ahead with this, and before that, let me take a break for a while to go to the toilet. ขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งครับ Okay, let's take a break for a while. ผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาทำ Laplacian ให้ครับ
Okay. Let's continue uh, our lecture in EE111. The next quantity will involve the second order derivative. Okay, as I introduced before in the previous chapter, we need to deal with the second order derivative, and that is here with Laplacian. I'm not sure whether in logistics you would have any chance to deal with Laplacian quantity or not, but in electrical engineering, you would be able to face with Laplacian. Anyway, let's go ahead with that because this is the part of EE111. Second order, right? From what we have for, right? The first order derivative of with respect to x, right? And as we know before, curl by curl x of f x y in z is e y psi z, right? But what we need is the second order derivative, right? So it's gonna be on curl by a whole square, right? Curl x square of the function x y in z, right? It's actually curl by curl by curl x of curl by curl x of f x y and z, right? And that's the curl by curl x of curl by curl x of the result here, okay, e y psi z, e y psi z, right? That's the okay. Because there is no variable no variable x at all, right? It's gonna remain 0. All right. In let's consider curl by curl square by curl y square of the function of x y and z. Okay. As you know, the result of partial derivative with respect to y is x z psi z e y psi z here. So we write down it's equal to with respect to y and correct to y of x y z, right? So it's the curve with respect to y of x psi z e y psi z. All right. You know, you want to make the differentiation with respect to y, but the first two terms here, which is the kind of product, that's these two terms do not depend on y at all. We are going to move it out of the differentiation, so we would have x psi z, right? And curl by curl y e y psi z, right? And yeah, you would get x psi and z in differentiation of this one, right? We're gonna move it. We get the exponential again, v x y psi z, right? And the remaining thing will be differentiation with respect to y of y psi z, right? But of course, psi z doesn't depend on y. We're going to move psi to be here, and yeah, we have already one type of psi is going to be the square side here, right? So x psi square and z
exponential of y and psi z, right? We have curl by curl y and y right here. And here we have curl square by curl y square. If x, y, and z, that's the x z psi square, x psi square of z, right? And exponential of y psi z, because this is only number one, right? This is only number one. You don't have to write anything more. It's only number one, and that's the result. Let's consider the partial derivative, second order partial with respect to y. With respect to z. Curl square by curl z square of fx, y, and z, right? It's equal to curl by curl z of curl by curl z of fx, y, and z, and that's curl by curl z, and the result is already there, right? It's x, y, cosine z, and ey sine z, right? So we write down the result, which is xy cosine z and ey sine z, right? So before that, you please note that x and y here do not depend on variable z. We are going to move it out of the partial derivative, and it's going to be x, y, and curl by curl z of cosine z, ey sine z. All right. And we have right now the product, right? Derivative of the product right here. So how could we do that? Because it takes quite long. Okay. You know that the product, the derivative of the product of cosine and ey sine z will be cosine z and curl by curl z of ey sine z, and plus the real one, right? Plus ey sine z, right? In curl by curl z of the cosine z, right? And here you have cosine z, and the exponential here with respect to z is going to be that's exponential. That's exponential ey sine z, and you have to make the differentiation again with respect to y sine z. That's the exponent. Okay, and this one, here you have ey. Oh, sorry, that's plus, right? Sorry. Yes, you have ey sine z. Here, ey sine z. The differentiation of the cosine z with respect to z is going to be negative sine z, right? Negative sine z, and that's it. And here, you know that you want to make the differentiation with respect to z. Y doesn't depend on z. We move y out of the parentheses, out of the differentiation. Y is going to appear here. Yeah, it becomes y cosine z, right? And e y sine z, right? And here you have curl by curl z of sine z, right? And plus
EY psi z, right? A negative one, right? So you have negative psi z and EY psi z. All right. And yeah, let's go ahead with that. Curl by curl z of cosine z EY psi z, right? Will be of course this is cosine, right? Cosine z. So we move cosine to be here, so it's going to be cosine square, right? Y cosine square z and EY psi z, right? And minus psi z EY psi z, right? So you have the common term, which is EY psi z. So it's going to be, we have y cosine square z minus psi z, right? And EY psi z at the beginning, at the end. Oh, sorry. Okay, but it's not the final result. We have to substitute back to this one, right? So curl by curl z square of f x y and z will be x y times this one, right? Which is y cosine square and z and minus psi z in close parentheses in ey psi z. All right, that's the last term, right? And now let's talk about the Laplacian. Laplacian, how could we explain it? Laplacian is given by, Laplacian is, okay, gradient square, okay? Laplacian is gradient square with our vector of the function that depends on variable x, then y, and z, right? It's the summation of second order derivative with respect to x, but we have 0 right here. We get 0, so it will be 0 plus second order derivative with respect to y is x psi square z, right? Ey psi z. X psi ey psi z, and plus the third term, which is this one, right? Third term is xy y cosine square and z minus psi z in ey psi z. All right, and if you want to join them together, yeah, it's also possible. It's gonna be open square bracket. It's x psi z and plus xy y cosine square z minus psi z, right? And closing parentheses, and you get here ey psi z, okay, at the end, and that's all for the Laplacian. Let's check whether our result is correct or not. Here they have the result. Oh, they even move x out of that. Okay, it's possible. And psi y. It's psi square y. Y. Okay, yeah. Really?
Okay, cosine square minus sine and E1 sine. Okay, let's check whether our result is correct or not. It's the second term, right? We'll expect to it's x sine square. I'm sorry for that. My God, this is x sine z, right? X sine square z. So yeah, this one should be square in it's also possible that you move x out of this, so it becomes you could also move x out of this, and is sine square z plus y and y cosine square z minus sine z, right? And closing parenthesis and this one, and you have at the end ey sine z. All right, and that's again that will be the same as the result here, and that's the Laplacian. Okay, you know Laplacian already, right? The next one is divergence of the vector function. Okay, you consider everything here from the scalar function. You do everything from the scalar function. But this one is divergence. Divergence will take place in physics and engineers. Okay, in engineering and physics. Divergence of the vector field at a point is sometimes known as the flux density of the vector field. And it has three components. Okay. Now we arrive at the divergence. It has three components: f1, f2, f3. And divergence of the vector is the inner product. Okay, it's a scalar function, actually scalar quantity. The inner product between the gradient and the function that has three components, the vector value function. Okay, and you're gonna have the final expression here. Okay, differentiate the first component with respect to x plus differentiate the second component of the function with respect to y plus differentiate the third component of the function vector with respect to the last variable, which is variable z. Let's consider the divergence of this one, right? You can see that the divergence is not too difficult. It's differentiation of each vector component with respect to each variable. Okay, x to the first component, y to the second component, and z to the third component, the last component of the vector function. All right, and you know here is this is the f1, and here is f2, and here is the f3. Now we will compute the divergence of this vector value function. Okay, you know that f1 x, y, and z will be x, e, y, psi z, right? And f2 will be the ln, right? Ln of x squared minus y with the power of 4 and minus z to 6. And f3 of x, y, and z will be 1 by x plus y plus z, right? So the divergence of the vector function is not difficult. It involves only the first order partial derivative. All right, so we consider first curve by curve x of f1 x, y, and z, right? Cool. So the partial derivative with respect to x, and of course this is what we have already seen before, right? Curve by curve x of x, e, y,
psi z, right, will be only E y psi z, right? Oh, sorry. Now let's consider the second term, curl by curl y of f2 x, y, and z, and that's curl by curl y, right, of the second function. That the second function is ln, right? Ln x squared minus y to 4 and z to 6. And of course, the natural logarithm would give you 1 by that argument, okay, which is x squared minus y to 4 minus z to 6, and you have to differentiate it again with respect to y, okay, of this one, x squared to y 4 to z 6 and blah blah, okay, and nothing more. And just of course you would have curl by curl y of hello test 1 2 3 สัญญาณหลุดหรือเปล่าครับอินเทอร์เน็ตหลุดแล้วนะครับ Again, I don't understand why. What's the problem? There's just 3 people in the chat, right?เดี๋ยวอินเทอร์เน็ตหลุดครับขออนุญาตเก็บอันนี้นิดนึงนะครับให้คุณครับ EE111 right? So test 1 2 3. I'm not sure why. Assume here. Maybe it has a problem only in this machine. Anyway, don't worry about it. Let's go ahead. Okay, curl by curl y of x squared and minus curl by curl y of y to 4 and minus curl by curl y z to 6, right? And divided by x squared negative y to 4 z to 6, right? เครื่องนั้นเน็ตมีปัญหาเองครับ Okay, all right. And you would have here 0 minus 4y to 3 and 0 because x squared doesn't depend on y, so it's going to bring you 0. Z to 6 doesn't depend on y, it's going to remain 0. And here you have x squared minus y to 4 minus z to 6. All right. And yeah, you would have here negative 4, oh, sorry, negative 4y to 3 and x squared minus y to 4 and z to 6, right? Now let's consider the first order derivative with respect to z of f3 x y z, and that's the function 1 by x plus y plus z, right? Curl by curl z of 1 by x plus y plus z, right? You know that curl by curl u of 1 by u, when your u is x plus y plus z, what is the result then? Oh, I have to use the blue one. And yeah, we're going to use this color instead. And curl by curl z of curl by curl z of x plus y plus z, right? Closing parenthesis.
Yeah, you have here 1 by u. It's negative 1 by u square, right? Once u is x plus y plus z, right? And here you have, what is that? Curl by curl z of x plus curl by curl z of y plus curl by curl z of z, right? And of course, it's going to be negative 1 by x, x plus y plus z square. All right. In right here, we have 0 because x doesn't depend on z. Y doesn't depend on z. It's going to be also 0. And the last term, that z, right, is number 1. So we don't have to write down this expression anymore, this term anymore, because it's only number 1. So it's equal to minus 1 by x plus y plus z square only. So the divergence, right? Divergence is the inner product to the function vector, to the vector value function. It's a sum of these 3 terms. EY size at first, right? EY side is at first, and then plus the second one, which is negative 4y3 divided by x squared minus y to 4 minus z to 6, and plus the last term, the third term, which is also negative. It's minus 1 by x plus y plus z square. Okay, and that's whole. That's everything. And here is the result. Let's check whether our result is correct or not. Okay. Let's check whether our result is correct or not. Oh, why? They have only 2 terms. EY size are 2. You have to add. Yeah, it's already there. They have 3 terms, so our result is correct. All right. EY size at minus 4y3 x squared y4 z6. Okay, a negative 1 by x plus y z plus z square. That's all right. Okay, it's correct. What else? Oh, อันนี้นิ่งเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงจอเบี้ยวเปล่าครับขออนุญาตเช็คนิดนึงนะครับ all right. Okay. ไม่น่าผิดพลาดนะ Okay. Let's go ahead with the next quantity. We still have 24 minutes. Curl of a vector function, right? Before we have the dot product between the gradient and the vector value function, right? And it's called divergence. And of course, there are 2 kinds of product for the vectors, right? For 2 vectors. Another kind of product of 2 vectors is the cross product, right? And now it's the time here.
Curl of a vector is the cross product between gradient and the function, the vector value function. Okay, let's consider the, you don't have to remember the final expression of the curve function. Okay, it's quite difficult. You just remember only the typical cross product. Okay, you start in the first row as vector, unit vector ijk, and the first vector is the gradient, which is curve by curve x, curve by curve y, curve by curve z, and the second vector on the last line, on the last row and the third row, is f1, f2, and f3. All right, and yeah, after the cross product, in the determinant, you get this outcome. Okay, let's consider the curve of this vector, right? Of this vector value function. Okay. Okay, let's go ahead with that. Curve, right? Yes, of course. Please note that f1 x, y, z is x, e, y, psi, z, right? f2 x, y, z is the natural logarithm of x squared minus y to 4 and minus z to 6. And f3 x, y, and z of 1 by x plus y and plus z. That's f1, f2, f3. Those are f1, f2, f3. All right. Now we will consider the cross product, right? Gradient cross the vector f will be determinant of unit vector I, unit vector j, and unit vector k. And the first line is curve by curve x, curve by curve y, and curve by curve z, right? And the second line, right? On the third row, we're gonna have f1, f2, and f3. I don't write the dependence on x, y, z because it might take too much space inside the determinant. And after that, you take, you compute the determinant, right? And of course, going right down will be, going right down will give you positive quantity. So it's curve by, it's unit vector I of curve by curve y of f3, okay, and plus j, right? Curve by curve set of f1, unit vector j, curve by curve set of f1, and k, curve by curve x of f2, plus k, curve by curve set, so sorry, right? Curve by curve x, sorry, curve by curve x of f2, right? And a negative term is here. Curve by curve y of f1 in k, curve by curve y f1, and to I, right? Curve by curve set of f2 vector I.
It's negative, right? Going up, right? Negative. Curl by curl set of F2. F3 with J, right? Curl by curl L, F3 with the unit of J. Curl by curl X F3, right? Unit vector J. Sorry, it should be negative. Okay, so you need to find 6 partial derivative. Okay, in then you combine this one and this one, this one and this one, and k here, right? Okay, let's go ahead with curl by curl y of f3. Okay, it's going to be curl by curl y of f3. What is f3? f3 is this term, right? So it's 1 by x plus y plus z, right? And you know, you could follow from follow the same way that you have seen in the divergence, right? Here, you use a technique of changing a variable. Here, you can use the technique of changing a variable, and you get that for the variable step, right? Variable y will be the same. Okay, you get the same result. So it's going to be negative 1 by x plus y plus z square. Okay. For f1 derivative with respect to z, right? Curl by curl z of f1, it's equal to curl by curl z of x e, if I think x e y psi z. X e y psi z. Okay, the result here has been already done before, right? The result has been considered before. Oh, this is the tangent plane. Where is that? Okay, with respect to z, right? With respect to z, the result is right here. Okay, we have done before. X, y cosine z, E, y sine z. Okay, so it becomes x, y cosine z, E, y sine z, right? The third term is curl by curl x of f2. Curl by curl x of f2. It's curl by curl x of f2, right? f2 is ln x squared y4 minus z6, right? So it's gonna be this term, right? This differential of this term, and ln will appear as the denominator, right? The whole thing will appear as the denominator. So you have 2x divided by x squared minus y4 set to 6, right? And that's it. And we move to the next page, right? Our next term is curl by curl y of f1, right? Next term is curl by curl y of f1, right? f1 is x e y psi z, right?
curl by curl y of x e y psi z. Okay, x e y psi z is the following. Curl by curl y will give you the result here, right? And x psi z e y psi z. So okay, x psi z e y psi z, right? The fifth term will be here. Curl f2 by z, right? Curl by curl z f2. Curl by curl z of f2. F2, what is that? F2 is this one, the natural logarithm with respect to z, right? With respect to z, so it means we're going to have minus 6 z to 5. Okay, let's see. Curl by curl z of natural logarithm y square minus x square minus y to 4 minus z to 6. So you're going to have minus 6 z 5 divided by x square minus y to 4 minus z to 6. All right. And the sixth term, the last term, curl by curl x of f3. X of f3. What is that? F3 is 1 by x, right? X are 1 by x plus y plus z, right? You could use the same way as before, right? Which is the change of variable. Okay, you could use the change of variable as same as the curl by curl z here. The curl by curl x will give you the same result like this. Okay, and here we write down the result. 1 by x plus y plus z square. And that's it. All right. What else? It's nothing more, right? And now let's combine everything according to determinant. Oh, still need this. Okay, the first the component I, right? The component I okay, no problem. The component I that has curl by curl y f3 minus curl by curl z f2 will be equal to negative. Let's change color a little bit. It's negative 1 by x plus y plus z square. All right. And curl by curl y of f3, right? Negative curl by curl z f2, which is this one, right? Negative and negative will be positive, right? So it's going to be plus 6 z to 5, 6 z to 5, and x square minus y to 4 and minus z to 6. All right. And the whole thing, right, times unit vector I. All right, we could not do anything more. And for the j term, the j term will involve this one, right? Curl by curl set of f1 curl by curl z of f1, right, minus curl by curl x f3
xf3, it will be curve by curve z f1. Where's that? Here. Okay. xy cosine z, ey sine z, xy cosine z. xy cosine z, ey sine z, right? Minus curve by f3, minus this term, right? Minus and minus will be plus, right? So it's going to be positive here. 1 by x plus y plus z square, and closing parenthesis for the unit vector j. For the unit vector k, we have also two terms, curve by curve xf2, curve by curve xf2 minus negative term curve by curve y f1, curve by curve y f1, curve by curve xf2, where is that? Curve by curve xf2, okay, these term, right? This is the positive term, right? 2x divided by x squared minus y4 minus z to 6. X squared minus y to 4 minus z to 6 and negative curve by curve f1. Curve by curve f1 is these terms, so it's negative, really negative. Right here, x sine z, right? X sine z and ey sine z, right? That's the unit vector k. Okay, and now we can combine everything as the curve of a vector value function. Curve of f will be write down. Oh my god! Write down all of these, and you get the answer. Okay, because we cannot do anything, we cannot combine anything, so it becomes minus 1 by x plus y plus z square and plus 6z to 5 and x, oh my god, x square minus y to 4 minus z to 6. Oh, why should I have been this? Okay, closing parenthesis and unit vector I, right? And plus this term, which is xy cosine z ey sine z plus 1 by x plus y plus z square and unit vector j. The above one is unit vector I. I'm sorry for that. This is unit vector I. Unit vector I, and here plus the last term, unit vector k, and is 2x divided by x square minus y to 4 and z to 6, right? And minus x sine z, right? ey sine z, right? Closing parenthesis, and that's the unit vector k. And that's it for the curve, right? Let's check whether our result is correct or not. เหลืออีก4 นาทีนะไม่จบจริงด้วยนะครับไม่จบครับ yeah, the curve will give you the result like this. You remove this term to be in front of it because you don't have to write down a negative term
in the as first term. Okay, I'm sorry. So 6 set 5 divided by x squared to y to negative minus y to 4 and minus set to 6 and negative minus 1 by x plus y plus z square, right? Okay, I hope that everything is all right. Yeah, it's correct. 6 set to 5 x squared y 4 set to 6 x y cosine z e y sine z, right? Correct. And 1 by it's negative, it's positive, right? It's correcting positive. Next term is they move x also out of the parentheses, right? That is a common term. It's correct there. They move x out of the parentheses. Okay, that is a common term. No problem. X in 2 by x squared to y to 4 minus z to 6 and minus sine z, right? Okay. And now sine z ey sine z. All right, it's correct. And the time is over right now. We will start the second part in the next lecture. But actually, we have to finish this lecture, before we have to finish this lecture, this chapter before we enter the midterm exam actually. So do you really want to have the midterm exam on the next in the next week, or we should wait for until we should wait for the time once we complete the whole thing here, which is the second. We need 3 hours more. Okay, the local minimum, local maximum, right? And yeah, there are many examples about local min, local max, and the constraint optimization too. There are around 4 problems about local min, local max, and the constraint optimization. All right, yeah, constraint optimization, and we will talk about double integral and triple integral at the end. All right นะครับต้องการสอบอาทิตย์หน้าเลยไหมแต่ว่าปกติมันจะต้องจบบทนี้ก่อนนะครับเราขาดไป3 ชั่วโมงนะครับเราก็ไม่ได้หยุดอะไรกันเนาะแต่ว่าทำไมไม่ทันไม่รู้นะครับโอเคพิเชษพงศ์มาเพิ่มใช่ไหมครับพิเชษพงศ์มาเพิ่มเนาะเดี๋ยวพิชยพงศ์นะเดี๋ยวแคปเจอร์ให้นะครับโอเคคุณตกลงกันนะครับ19ชีวิตนะครับว่าต้องการสอบอาทิตย์หน้าเลยไหมนะครับแต่จริงๆมันผมจะออกข้อสอบไงเนี่ยคือถ้าใช้ชุดเดิมๆนะครับมันจะต้องจบบทที่6ก่อนนะครับงั้นอาทิตย์หน้าอาจารย์คะอย่าเพิ่งปิดห้องแล้วชโนพอดีถามเกี่ยวกับเนื้อหาครั้งที่แล้วครับได้ครับการชนกอ้อมครับเชิญเดี๋ยวผมเปิดซูมรอไว้โอเค alright นะครับก็นะลงคะแนนเสียงกันได้ไหมมติอะไรคุณครับทำคะแนนเสียงกันว่าเราจะสอบกันอาทิตย์หน้าหรือเปล่าคือผมอยากให้ไม่อยากบังคับนะถ้าคุณแบบอยากสอบเลยก็ได้อะไรเงี้ยแบบเรียนแล้วปวดหัวอะไรเงี้ยแต่ว่าให้ดีให้เหมาะสมนะครับควรจบบทที่6แล้วลงปึ้งนะครับใช้ข้อสอบชุดเดิมมันจะเท่าเทียมกับรุ่นพี่ที่เรียนมาทุกประการเลยนะโอเคโอเคif you have any question just let me know ถ้ามีคำถามใดก็โปรดถามนะครับการบ้านสำหรับวันนี้ก็คือไปเลือกอะไรก็ได้นะปริมาณอะไรก็ได้นะครับสำหรับบทนี้นะครับเช่นคุณจะทำเรื่องอันที่อะไรที่ยังไม่ได้เรียนไม่ต้องไปทำนะครับเช่น local min local max ครับคุณมันยากครับโอเค
แล้วก็มีแล้วก็แม็กไม่ต้องให้คุณทำเฉพาะอันที่เรียนแล้วเท่านั้นซึ่งได้แก่เอาทำไมหน้าไม่มาคอมพิวเตอร์หน้าช้าโอเค local min local max นะครับไม่ต้องทำนะครับตั้งแต่ local min local max ไม่ต้องทำซึ่งพวกเนี้ยเหลือ4หัวข้อเองแต่ว่าเรื่องนี้มันจะยาวโอเคไหมมันไม่ใช่ยาวหรอกมันก็สั้นๆแหละแต่ว่าทำหลายตัวอย่างให้ดูเพื่อว่าคุณจะได้เข้าใจนะครับแล้วก็ออกข้อสอบคะแนนแพงด้วยอันนี้นะครับพวกนี้ก็มีให้เลือกทำนะข้อสอบนะครับโอเคก็ไปเลือกปริมาณใดปริมาณหนึ่งทำนะครับ tangent plane ก็ได้ directional derivative ก็ได้ gradient ก็ได้ Laplacian ก็ได้ Divergence ก็ได้ curve ก็ได้โอเคไหมครับการบ้านสำหรับครั้งนี้นะครับโอเค if you don't have any question E11 will quit our lecture right now okay see you next week whether in exam or lecture again บ๊ายบายครับสวัสดีครับเหลือแค่การชนกนะครับโอเคผมรอการชนกที่จะถามนะครับครับเชิญครับเลิกแล้วครับ EE111 นะครับการบ้านเดี๋ยว create ใน Google Classroom ให้นะครับ alright บ๊ายบายครับสวัสดีครับได้ครับเดี๋ยวกลับไปให้นะครับ chapter 5 calculus of two variables ครับเชิญครับตรงไหนครับ20นะครับ20เดี๋ยวหูฟังนี้มันยังไงไม่รู้นะครับมันเบิ้ล2ทีนะครับเราเทสเดี๋ยวนะครับผมได้ยินเสียงไหมผมเทส YouTube อะไรก็ได้ก่อนหูฟังนี้อันนี้แล้วกันนะได้ครับเสียงมาได้แล้วโอ้ no หน้าที่20นะโอ้แล้วผมทำไมเขียน plan สิ plan โอเค sorry 20สมการที่14สมการที่14เกิน1424 24นี่ครับโอ้โหพรึบเลยบายก็โอเคเชิญครับตรงไหนครับ3เท่ากับนี่นะครับโอเคหมายถึง3มา4ได้อย่างไรใช่ไหมครับก็คูณกันครับเดี๋ยวกระจายให้ดูตรงนี้กระจายให้ดูตรงนี้ครับประการแรกสุดตรงนี้นะครับมันคือเปิดรูท17บวก4คูณกับรูท17บวก4ถูกต้องไหมครับใช่ไหมส่วนข้างล่างมันคือเปิดรูท17ลบ4คูณกับเปิดรูท17บวก4ถูกไหมครับใช่ไหมข้างล่างนะโอเคแล้วผมมาคูณให้นะครับโอเคเปิดรูท17บวก4คูณกับเปิดรูท17นะครับรูท17บวก4อย่างนี้นะครับก็ทำอย่างไรใช่ไหมให้คุณนึกอันนี้ครับ a บวก b คูณกับ a บวก b ได้อย่างไรได้เท่ากับ a บวก b ยก2ใช่ไหม
มันคืออะไรเอ่ยมันคือ a ยก2บวก2 ab ใช่ไหมครับบวก b ยก2ใช่ไหมครับซึ่งถ้าเป็นกรณีของเรารูท17บวก4คูณกับรูท17บวก4นะครับมันก็จะให้เราออกมาเป็น a เท่ากับรูท17 b เท่ากับ4ถูกไหมครับโอเคเมื่อแทนลงไปนะครับก็จะได้ว่านะครับรูท17บวก4เนี่ยก็จะเป็นรูท17บวก4เท่ากับก็วงเล็บรูท17ยก2บวกกับ2รูท17 2หน้าหลังใช่ไหมแล้วก็เลข4หลังครับแล้วก็บวกหลังกำลัง2ก็คือเลข4ยกกำลัง2ถ้าคุณไม่ชอบสูตรนี้ถ้าคุณไม่ชอบสูตรนี้คูณตรงๆดื้อๆก็ได้ครับเดี๋ยวผมคูณตรงๆดื้อๆให้ดูโอเครูทครับอะไรนะครับใช่แล้วครับ conjugate ครับเพื่อกำจัดส่วนครับเพื่อกำจัดส่วนให้มันเป็นตัวเลข integer ธรรมดาโอเคไหมconjugate ครับเพราะว่าเราเล็งที่ส่วนรูท17ลบ2ใช่ป่ะเราก็เฮ้ยแล้วทำไมเป็น4อ๋อเขาเอา2คูณบนตลอด2คูณบนคูณล่างมันก็เลยเป็นเลข4แค่นั้นแหละโอเคไหมงงไปไหมเอ่ยจาก2มา4ได้2มา3ได้นะ3มา4ก็เป็นดังต่อไปนี้ครับหน้ากำลัง2บวก2ด้านหลังถ้าคุณจะคูณตรงๆดื้อๆก็ได้ครับ17บวก4กับรูท17บวก4ใช่ไหมก็อะไรอันนี้มานี้ อันนี้มานี้ แล้วก็อันนี้ไปนี้ อันนี้ไปอันนี้มี4คู่ครับได้แก่ก็รูท17คูณกับรูท17คู่แรกใช่ไหมครับรูท17คูณรูท17รูท17คูณ4คู่ที่2ก็จะเป็นรูท17คูณกับ4คู่ที่3 4กับรูท17ก็บวก4กับรูท17คู่ที่2ก็เป็น4ลบ4ก็จะเป็นบวก4ยก2เห็นไหมไม่เขียน4ยก2ก็ได้ไม่เขียน4ยก2เขียนว่าบวก4ลบ4ก็ได้โอเคไหมแล้วคุณก็จะได้ว่ามันก็จะเป็นรูท17คูณรูท17ก็เป็น17ใช่ไหมอันนี้4กับรูท17กับ4รูท17ก็เป็น2เท่าก็คือเป็น8รูท17ส่วน4กับ4ก็เป็น16ใช่ไหมบวกกัน16นะครับโอเคไหมมันก็ได้เท่ากันอันนี้ก็บวกกันก็เป็น17ใช่ไหมอันนี้2กับ4ก็เป็น8รูท17อันนี้4ยกกำลัง2ก็16ก็เท่ากันครับเห็นไหมคุณจะยังไงก็ได้ส่วนเทอมลบเทอมที่ติดลบเหรอครับก็รูท17ลบ4ใช่ไหมอย่างนี้นะครับกับรูท17บวก4นะครับเท่ากับรูทก็มีอะไรบ้างก็รูท17มานี่รูท17มานี่4ไปนี่4ไปนี่นะครับก็หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข1ก็รูท17พบกับรูท17ใช่ไหมครับบวกหมายเลข2หมายเลข2เป็นรูท17พบกับเลข4
หมายเลข3ได้แก่-4 พบ√17 ก็บวก แต่ว่า-4นะ-4 พบกับ√17 โอเคไหมแล้วก็เทอม3ก็-4 พบกับ4นะครับบวก-4 พบกับ4นะครับก็ออกมาเป็น√17 ก็ได้เป็น17ใช่ไหมครับอันนี้ก็ก้อนนี้ก็เป็น4√17ใช่ไหมครับ4√17ครับแล้วอันนี้ก็เป็น-4√17ครับ-4√17อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ-16ใช่ไหม-16ก็เป็นsorry -16ครับแล้วก็2นี้ก็ตัดกันครับ2นี้ก็ตัดกันเพราะมันเลขเดียวกันสลับเครื่องหมายก็เป็น17 -16ครับก็เลยเหลือเลข1ครับโอเคไหมมันก็ออกมาเป็น1วะเลข1ครับโอเคมันก็ออกมาเป็นเลข1ส่วนบนก็17 พบ 16ก็เป็น33 บวก 8√17ครับโอเคไหมครับอีกอันหนึ่งครับรูปแบบไม่กำหนดคือตรงไหนครับหมายถึงลิมิตเหรอหรือว่าอะไรครับตรงไหนครับหน้าไหนตรงไหนครับตัวอย่างแรกนี้เลยตัวอย่างนี้ครับ0.0อยากรู้ว่าคิดยังไงก็แทนไปหลายๆแนวครับคือลิมิตอ่ะมันมีไปหลายแนวได้มากเพราะว่ายิ่งคุณมี2ตัวแปรคุณมีตัวแปร x และตัวแปร y ปกติคุณเรียนแคลคูลัสมาปี1หรือว่ามัธยมที่เขาสอนนะมันจะลิมิตตัวแปรเดียวใช่ไหมอันนี้มันวิศวะมันก็ต้องเรียนอะไรยากกว่านั้นมี2ตัวแปรครับเพราะอันนี้เป็น calculus of two variable มันก็2ตัวแปร x เข้าสู่0แล้วก็ y เข้าสู่0ด้วยใช่ป่ะก็ใช้ความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานก่อนหน้านี้ตัวแปรเดี่ยวนะครับก็คือว่าแทนเข้าไปทีละตัวแปรนะครับเอาง่ายสุดแทน x เป็น0 y เป็น0ดูก่อนนะคุณจะเห็นว่า0คูณ0มันได้0และก็0ยก2ใช่ไหมอย่างนี้0ยก2บวก0ยก2มันก็0 0ส่วน0มัน intermediate มันไม่ง่ายละลิมิตอันนี้มันไม่ง่ายพอเราถึงจุดนี้ได้0ส่วน0มันเป็น intermediate form นี่แสดงมันฟ้องเราแล้วว่าลิมิตอันนี้หาได้ไม่ง่ายก็คือหาได้ยากนั่นหมายความว่าเราต้องแทนลิมิตเข้าไปทีละด้านครับเรามี2ตัวแปรก็คือถ้าเราแทนตัวแปรหนึ่งเป็น0ไปเลยแล้วอีกตัวหนึ่งเราเก็บไว้เป็นลิมิตเทคเข้าไปเป็นอย่างไรสังเกตนะครับในอันที่อีกกรณีนึงก็คือแทนไอตัวที่2เป็น0แล้วเทคลิมิตตัวแรกเข้าสู่0เรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรถ้าลิมิต2อันนี้ค่าเดียวกันแสดงว่าลิมิตน่าจะเป็นตามนั้นตามค่านั้นแหละนะครับส่วนถ้ายังไม่ชัวร์สุดก็คือเอา2อันเนี้ยขึ้นต่อกันเลยนะครับขึ้นต่อกันเลยก็เช่น y เท่ากับ x อย่างเงี้ยจับ y เท่ากับ x ดูซิเป็นอย่างไรถ้า3ค่านี้มันออกมาเป็นลิมิตค่าเดียวกันตอบเลขนั้นเลยนะครับมันก็จะซับซ้อนกว่าชั้นม.ปลายที่เราเรียนครับเพราะมันเป็น2ตัวแปรครับโอเคกรณีแรกเราให้เพลน x เป็น0และหน้า x เป็น0คุณทราบใช่ไหมมันมีค่า y มีค่า z ใช่ไหมครับดังเรียนบทที่1มาแล้วคุณไปเปิดดูเองนะครับเพลนระนาบ x เป็น0ก็คือจับ x เป็น0เลยปล่อยให้ x เป็น0เลยนะครับ x ตรงนี้เป็น0 x ตรงนี้เป็น0เลยเราได้อะไรนะครับเราค่อยเทค y นะครับก็ปล่อยให้ x เป็น0เลย x เป็น0เลยนะตำแหน่ง x เห็นไหมนี่ตำแหน่ง x ตำแหน่ง x ก็จับเป็น0เลยนะครับปล่อยให้ x เป็น0เพราะมันเพลน x เป็น0นี่ผมไม่รู้จะวาดยังไงนี่มันอันนี้ z อันนี้ y อันนี้ x เป็น0หมายความว่าระนาบนี้โอเคไหมกล่าวคือเราดูลิมิตบนระนาบนี้โดยที่ปล่อย y ให้มัน
เข้าสู่ศูนย์ครับปล่อย y ให้เข้าศูนย์ใช้สีอะไรสีนี้แล้วกันโอเคไหมปล่อย y เนี่ยให้มันวิ่งเข้าสู่ศูนย์แล้วดูซิว่าค่าลิมิตของฟังก์ชันนี้เป็นอย่างไรนะครับบนระนาบไอ้สีเทานี่นะระนาบสีเทาเรียกว่าระนาบ x เท่ากับ0โอเคไหมคือมันอยู่บน z และ y เท่านั้นนะครับนี่ที่วิธีแรกดูลิมิตวิ่งปล่อยไปตามวิ่งไหลไปตามระนาบ x เท่ากับ0ก็นี่ครับปล่อย y วิ่งเข้าสู่0นะครับทิศไหนก็ได้นะบวกหรือลบก็ได้ครับโอเคไหมแต่ดูก่อนนะครับเมื่อเราแทน x เป็น0แล้วเป็นไง0คูณ y 0พบ y ได้0ยก2ก็เป็น0ไงแกเป็น0บวก y ก็ไม่สนใจมันแกก็เป็น y ยก2ธรรมดาแต่ว่า0ส่วน y ยก2 y แกจะเป็นอะไรก็ช่างแค่นี้ได้0แล้วยังไม่ต้องเทคลิมิตสรุปมันก็คือ0โอเคไหมครับได้ไหมเอ่ยเพลน y เป็น0เพลน y เป็น0ก็คือระนาบ y เป็น0กล่าวคือคุณมีแกน z คุณมีแกน y คุณมีแกน x แบบนี้เพลน y เป็น0เหรอก็ระนาบนี้ไงระนาบนี้นี่ไงระนาบนี้ไงนี่แหละเรียกว่าระนาบ y เท่ากับ0แล้วเราจะปล่อย x เป็น0ใช่ไหมปล่อย x เป็น0ก็ปล่อย x วิ่งไปบนระนาบนี้จากนี้วิ่งเข้าสู่0ปล่อยให้ x วิ่งเข้าอย่างนี้ทำไงครับแทน y เป็น0ไอ้ฟังก์ชันเดิมนะครับฟังก์ชันที่จดให้มาเนี่ยฟังก์ชันจดให้มาบนระนาบสีเทาก็คือระนาบ y เป็น0ก็ y อยู่ตรงไหนแทนด้วย0นะครับ y ปรากฏตำแหน่งนี้แทนด้วย0 y อยู่ตรงนี้แทนด้วย0พบ x ได้0ยกกำลัง2ก็ได้0เหรอแกไปบวก x เฉยๆ x ไม่ระคายเคือง x กำลัง2ไม่ระคายเคืองกลายเป็น x กำลัง2ธรรมดาแต่ว่ายังไม่ต้องเทคลิมิตเลยครับ0ส่วน x กำลัง2เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันคือ0แล้วก็เลยตอบว่าเป็น0เห็นไหมอันนี้มีแนวโน้มว่าจะตอบเป็น0นะเพราะว่าพิจารณาบนระนาบนี้แบบนี้ก็ได้0พิจารณาบนระนาบนี้ก็ได้0แต่ว่ามาดูอันนี้สิกรณีเพลน y เท่ากับ x y เท่ากับ x นี่เป็นเพลนป่ะy เท่ากับ x มันไม่เป็นเพลนเลยมันเป็นเส้นตรงป่ะ z เป็นอะไรกันเป็นเพลนเพราะว่าsorry ดูนี้นะครับนี่ z อันนี้ y อันนี้ x ใช่ไหม y เท่ากับ x คือเส้นนี้ครับนี่คือเส้นตรง y เท่ากับ x แต่ถ้าเป็นระนาบเหรอระนาบมันก็จะต้องอย่างเงี้ยระนาบมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยระนาบมันก็จะประมาณนี้นี่เรียกว่าระนาบ y เท่ากับ x ก็คือ z แกเป็นอะไรก็ช่างแล้วปล่อยให้y เป็น x ใช่ไหมก็คือ y นี่ไม่สนเป็น x ก็ปล่อยให้มันวิ่งเข้าสู่0ในทิศนี้นะครับโดยที่ y แกไม่ต้องแล้วเพราะว่าใช้ค่า x ไปแล้วนะครับโอเคไหมก็คือ x เนี่ยวิ่งเข้าสู่0นั่นเองนะครับวิธีทำก็มี y ตรงใดแทนด้วย x ครับมี y ตรงใดแทนด้วย x เห็นไหมเนี่ยมี y อยู่ตรงนี้แทนด้วย x เข้าไปมี y ตรงนี้แทนด้วย x ลงไปนะครับก็ดูจัดรูปก่อนตรงนี้ก็จะได้เป็น x กำลัง2ใช่ไหมช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็จะเป็น x ยกกำลัง2ส่วนด้วย x ยก2บวกกับ x ยก2เห็นไหมใช่ไหมครับ x ยก2ข้างบน x ยก2ข้างบนก็ถ้าทำต่อไปอีกมันจะเป็นอะไรมันก็จะเป็น x ยก2ส่วนด้วย2 x ยก2ซึ่งเป็นไงครับตัดได้มันก็เลยออกมาเป็น1/2นะครับโอเคไหม
พอมาเป็น 1.2 คุณยังไม่ต้องเทคลิมิตนะคุณจัดรูปพวกอันนี้ก่อนคุณได้ 1.2 ปรากฏว่ามันไม่ขึ้นกับ x แล้วคุณไม่ต้องเทคลิมิต x วิ่งเข้าสู่0เลยมันได้ 1.2 เฉยเลยก็ตอบ 1.2 เอ้าแล้วเราปล่อยลิมิตไหล3ทิศทางทิศนี้ได้0ทิศนี้ได้0ทิศนี้ไม่ได้0ได้ 1.2 อีกค่าหนึ่งเลยคนละค่ากันเลยลิมิตจะให้ค่าก็ต่อเมื่อไม่ว่าคุณปล่อยลิมิตตัวแปรเนี่ยวิ่งทิศใดก็ตามถ้ามันเข้าสู่ค่าเดียวเราจะตอบค่านั้นแต่ปรากฏว่าเราลอง2ทิศแล้วมันเท่าลองทิศที่3ปรากฏว่าไม่เท่าเราจะสรุปว่าลิมิตของมันเป็น0ไหมอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่าทิศหนึ่งมันให้ค่าเป็น1/2แล้วลิมิตมันจะมีค่าไหมบางแกได้0บ้างแกได้1/2บ้างลิมิตมันจะมีค่าไหมครับมันก็ไม่มีนะครับมันก็เลยตอบว่ามันไดเวิร์ตเขียนว่ามันให้ค่า2ค่าอย่างน้อยๆ2ค่าที่เราพบแล้วก็เลยสรุปว่าลิมิตของอันเนี้ยมันไม่มีมันไม่เกิดค่าก็จะให้ผมทำไงครับก็ความจริงเขาพิสูจน์มาอย่างเงี้ยแต่ว่าข้อสอบกลางภาคไม่ออกนะครับเรื่องลิมิตเพราะว่ามันเป็นการต่อสู้เหมือนกับคุณดูหนังจีนการต่อสู้ที่มันไม่มีกระบวนยุทธอะไรเลยโอเคไหมวิธีทำมันไม่ค่อยชัดเจนนะผมก็เลยไม่ออกเพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหากันเดี๋ยวมันถือว่ายากเกินไปสำหรับคุณครับผมไม่ออกข้อสอบครับเรื่องลิมิตตรงเนี้ยโอเคไหมแต่ว่าผมก็ต้องสอนเพราะว่ามันอยู่ในคอร์สซิลิบัสว่าเขาต้องพาให้คุณเรียนเรื่องแคลคูลัสของ2ตัวแปรครับเพราะชื่อบท2ตัวแปรครับทำไมเราใช้ y เท่ากับ mx ใช่ไหมก็คือ m มัน general มันทั่วไปมากกว่า y เท่ากับ x มันก็คือ y เท่ากับ x นั่นแหละเห็นไหมมันก็คือ y เท่ากับ x โอ้ sorry มันก็คือ y เท่ากับ x คูณนั่นแหละเพียงแต่ว่าก่อนตอนเนี้ย m คูณเป็นเลข1ใช่เป็นค่าคงที่ m เป็นค่าคงที่ธรรมดา m เป็นเลข1อันเนี้ยนี่คือ m เป็นเลข1ตรงเนี้ยคุณจะใช้ y เท่ากับ mx ก็ได้ถ้าคุณใช้ m ตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็น m ก็เป็น m กำลัง2ตรงนี้ใช่ไหมถ้าคุณใช้ y เท่ากับ mx ตรงนี้ y เท่ากับ mx คุณจะได้ x sorry คุณจะได้ x แล้วก็ mx หารด้วย x ยก2บวกกับ mx ยก2คุณก็จะได้เป็นm x ยก2ส่วน x ยก2บวกกับ m กำลัง2 x กำลัง2ออกมาเป็น m ส่วน1บวก m ยก2คูณกับต้องตัดกันนะครับโอเคไหมมันไม่ต้องคูณอะไรแล้วคูณกับ x ยก2ส่วน x ยก2มันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ตัดตรง x ยก2 x ยก2ได้เพราะว่ามันเหมือนกันครับลิมิตมันก็จะเลยตอบเป็น m ส่วน1บวก m กำลัง2ซึ่งในที่นี้มันอาจจะมองไม่เห็นว่ามันไม่เป็นเลข0ถ้า m เป็น1มันคือ1ส่วน2ถ้า m เป็น2มันก็เป็น2ส่วน5เงี้ยครับเห็นไหมถ้า m เป็น2มันก็เป็น2ส่วน5คือค่ามันเป็นไปได้เยอะโอเคไหมครับมันไม่ใช่แค่1ส่วน2เลยซ้ำมันเป็น2ส่วน5ก็ได้ถ้าคุณแทนเป็น3ก็เป็น3ส่วน10อย่างเงี้ยครับสำหรับอันนี้นะตัวอย่างนี้นะแต่ถ้าอันนี้คุณ y เป็น mx ใช่ไหมมันก็จะไม่ว่า m จะเป็นอะไรก็ช่างมันก็เป็น0อยู่เห็นไหมมันก็เป็น0ซึ่งซ้ำแต่ว่าถ้าเป็น x my กำลัง2อีกระนาบหนึ่งปรากฏว่าออกเป็น m ยก2บวก1เนี้ยมันก็ไม่มีค่ามันไม่ได้ครับแล้วก็อะไรอีกอันนี้ยากเกินผมเลยไม่ออกครับอันนี้ยากเกิน
อันนี้ใช้สูตรครับเป็นสูตรพิเศษของลิมิตเลยครับโจทย์นี้ยากครับเป็นสูตรพิเศษของลิมิตส่วนอันนี้ถ้าเป็นy mx กำลังสองมันก็ยังเป็น0หรือว่า x my กำลังสองก็เป็น0อยู่ดีก็ใช่ไหม x my กำลังสองถ้าเป็น x my กำลังสองนี่เป็น my ผมได้ลองไหมเดี๋ยวถ้าเกิดผมลอง x my กำลังสองเหรอนี่จะเป็น x กำลังสอง y กำลังสองจะเป็น ay กำลังสี่นี้จะเป็น my กำลังอันนี้เป็น y กำลังห้าอันนี้ถ้าเป็น y กำลังสองก็จะเป็น y กำลังสี่ y กำลังสี่ก็ทำอะไรไม่ได้ m กำลังสอง y กำลังสี่บวกอันนี้เหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับลองเขียนเล่นๆดูถ้าเป็นเพลน x เท่ากับ my กำลังสองคุณจะได้มันมีเลข3ด้วยใช่ไหมนี่3ด้วย3 my กำลังสองยก2ใช่ไหมแล้วก็ y หารด้วย my ยก2ส่วน2บวก y ยก2ก็จะเป็น3 m 2 y 5ส่วนด้วย m 2 y 4บวก y 2แล้วคุณก็เทคลิมิต y เป็น0ใช่ไหมโอ้มันได้ไหมก็ถ้าเอา y กำลัง4หารตลอดจะเป็น1ได้0ไหมเอ่ยถ้าเกิดy take limit y เป็นตรงนี้มันไม่ติดมันติด y ปะติด y เดียวใช่ไหมติด y เดียวโอเคถ้าคุณ take limit มันไม่ได้ดิคุณต้องเอา y หารตลอด y 5หาร y 4หารตลอดก็เป็นถ้าคุณ take limit y เข้าสู่0มันจะเป็น intermediate form ครับมันจะเป็น0ส่วน0เราทำไงเนี่ยสรุปว่ามันเป็น0แล้วมั้งใช่ป่ะไม่ได้ดิเพราะว่า0ส่วน0เราต้องอันนี้ต้อง take limit y ใช่ป่ะ y ใช่เพราะว่า y เท่ากับ mx แทน x ถ้า x เท่ากับ my แทน y แต่อันเนี้ยถ้าเป็น x เท่ากับ my กำลังสองเรา take limit y เข้าสู่0กรณีนี้มันจะเป็นยังไง1 0ก็อนันต์ดีครับเดี๋ยวผมถามอินเทอร์เน็ตดีกว่าลิมิตผมถามให้คุณดูตรงนี้ก็ได้เว็บไซต์เนี่ยใน iPad นี่แหละlimit calculator นะ symbol แบบเราใส่ค่าตรงไหนครับนี่ลิมิตสิใส่ค่าตรงไหนครับเว็บอื่นก็ได้ครับลิมิตอันนี้ x 0 x 0มาก
นี้เป็นไหนแล้วนี่นะครับอะไรนะ y สู่0ใช่ไหม3 m ยก2 y ยก5ส่วน m ยก2 y ยก4บวก y ยก2เอาถูกต้องนี่0ครับซึ่งออกมาเป็น0เหมือนกัน 3m ยก2อ๋อเขาบอกดึง 3m ยก2ออกมาแล้วก็เทคลิมิตมันก็มีขั้นตอนต่ออีกอ๋อมันอ๋อได้ผมรู้แล้ววิธีทำครับก็คือคุณเอา y 2หารก่อนคุณเอา y 2หารตลอดนะครับคุณจะได้เป็น 3m 2 y 3ส่วนด้วย m 2 y ยก2บวก1เห็นไหมครับคุณเอา y กำลัง2หารตลอดเห็นไหมครับคุณจะได้เทอมนี้เห็นไหมแล้วคุณเทคลิมิต y เข้าสู่0ครับข้างบนได้0 0ส่วน0บวก1ก็คือ0ส่วน1เห็นไหมมันก็ออกมาเป็นเลข0ไหมออกมาเป็นเลข0เหมือนกันสรุปไม่ว่าทิศทางใดมันก็ออกมาเป็นเลข0เราพยายามพลิกแทบตายแล้วมันก็ออกมาเป็นเลข0สรุปก็ตอบว่ามัน0ครับข้อเนี้ยแต่ถ้าสีชมพูนี้ไม่ลง0มันออกมาเป็น1ส่วน m หรือ1ส่วน5หรือ1เลขอะไรก็ใช่ที่ก็ได้ที่ไม่ใช่0เราจะตอบว่าลิมิตอันนี้ไม่มีค่าทันที Divergence does not exist พอเข้าใจไหมครับนี่ผมทำอีกเคสหนึ่งให้ดูก็ลง0เหมือนกันยึดหลักการหาถ้าคุณทำลงแบบนี้ได้ซึ่งเหนือชั้นมากนะใช้สูตรอันเนี้ยถ้าคุณใช้สูตรได้คุณก็ทำถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ดิ้นรนครับเข้าทุกทิศทุกทางเข้าหลายทิศหลายทางมากพิสูจน์สัก5ทิศทางเงี้ยแล้วมันเข้าเลขเดียวกันเราจะตอบค่านั้นครับมันก็มีวิธีทำประมาณเนี้ยครับใช่ไหมแล้วก็ไปเช็คกับในอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่งครับเลื่อนลงครับทำไมเป็น2คูณ0ตรงนี้เหรอครับทำไมถึงได้เป็น0ก็เราดิฟเทียบx อะไรนะครับเราดิฟเทียบ x ครับเราดิฟเทียบ x แต่ตรงนี้เป็น y มันก็ไม่ใช่ตัวแปรก็คือผมเขียนตรงไหนได้นี้คุณมี curl by curl x แต่คุณที่ดิฟเทียบ y ไม่ใช่ไม่ได้เป็นตัวแปร x เราจะโยนออกไปก็จะเป็น y เปิด x แล้วก็ดิฟเทียบ1เนี่ยก็เป็นดิฟเข้าของที่ใช่ไหมครับดิฟ1เทียบ x ก็เป็นy แล้วก็เลข0มันก็ออกมาเป็น0ครับก็คือถ้าตัวแปรไม่ใช่อันเดียวกันถ้า y มันไม่ได้ขึ้นกับ x มันก็โยนออกมาได้เพราะมันไม่เกี่ยวกับ x นี่เราก็พ
พอ y ไปแล้วมันจะมี y ยืนคูณกับ1อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเพราะ1คูณอะไรได้ตัวนั้นใช่ไหมครับก็คุณก็ดิฟ1เทียบ x คุณก็ได้0แล้ว0คูณกลับไปคูณ y ย้อนกลับไปคูณ y ก็ได้เลข0เป็นเหตุผลว่าทำไมดิฟ y ยก4เทียบ x ได้0ครับนั่นคือเหตุผลครับโอเคจุดใดครับอะไรนะครับเดี๋ยวเสียงมันหายขออีกรอบนึงครับตรงที่คุณจะถามผมแล้วมันหายเอาใหม่ครับอ๋ออาจารย์สอนแค่ปี1เหรอคะผมสอนรุ่นพี่คุณด้วยครับปี2ด้วยครับอีกวิชาหนึ่ง EE292ครับซึ่งคุณน่าจะพบผมอ่ะ EE292ในเทอมหน้าครับต่อจากตัวนี้จะเป็น EE211แต่ว่าเขาโยนให้อาจารย์คนอื่นสอนแล้วปกติผมก็สอนรุ่นพี่คุณอ่ะมาปี2ปีครับแล้วเขาก็เปลี่ยนคนสอนไปอีกแต่ว่าวิชา EE292ครับผมได้สอนคุณแน่นอนครับก็พบกันภาษาอังกฤษแต่เป็นวิชาพื้นฐานไฟฟ้านะครับแมทจะไม่ยากเท่านี้แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องราวของวงจรไฟฟ้าครับเปลี่ยนวิชาไปเลยครับเป็นพื้นฐานไฟฟ้าครับจริงๆผมต้องสอนคุณ EE211แหละคุณจะต้องมีวิชาแมท2แหละแต่ว่าเขาเปลี่ยนคนสอนครับก็ไม่ได้พบกันในวิชานั้นแต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้เทอม2ใช่ป่ะหลังจากเทอม2ครับมันจะมีรุ่นพี่คุณอ่ะเขาขอให้ผมเปิดซัมเมอร์ EE211ครับเขาขอให้ผมเปิดซัมเมอร์ EE211เนื่องจากว่าเขาถอน EE211ซึ่งถัดจากอันเนี้ย อันนี้มัน EE111ใช่ไหมครับ211มันจะเป็นวิชาที่2ซึ่งเขาเรียนกับคนนั้นอะมาใหม่แล้วเขาเรียนไม่รู้เรื่องเขาก็แต่เขาบอกว่าเขาเรียน111กับผมอะรู้เรื่องดีเขาก็เลยขอให้ผมเปิดซัมเมอร์ผมก็จะเปิดให้ประมาณนี้ครับครับเชิญครับครับจบได้เร็วกว่าปกติหรือเปล่ามันขึ้นกับการจัดของคุณครับคือผมไม่รู้ซัมเมอร์ให้ลงได้กี่วิชาแต่ว่าพอคุณดึงวิชาของของสิ่งที่คุณจะพบในเทอม2นะครับมาได้นะครับคุณก็จะว่างพอเปิดเทอมจริงมาของเฮ้ยไม่ใช่ดิของปี2เทอม1ดิของคุณใช่ไหมของปี2เทอม1ถ้าคุณดึง211มาเรียนได้ตรง time slot ก็คือช่วงเวลานั้นช่วงคาบนั้นคุณก็จะว่างมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณแล้วที่จะไปหาดึงวิชาอะไรในภายภาคหน้ามาลงแทนครับพอคุณมาลงแทนถ้าคุณบริหารจัดการได้หลายๆวิชาอย่างนี้มันก็อาจจะเร็วก็ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมคิดว่าน่าจะค่าเทอมเท่ากันนะผมไม่แนะนำให้ลงนะเพราะว่าคุณจะเสียตังค์เฉยๆแต่ผมก็ถามเขาแล้วเขายินดีเสียตังค์ครับเขาบอกว่าเขาจบเร็วได้เขายินดีเสียตังค์ครับแล้วก็จะมีเด็กเคมีด้วยมั้งเคมีจะขอเรียน EE111นะครับในซัมเมอร์เนี่ยครับเด็กเคมีปี4ครับรุ่นพี่คุณสุดๆเลยอืมเขาดรอปไว้ตั้งแต่ปี1ครับเขาจะมาให้ผมเปิดซัมเมอร์ก็เปิดให้อะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อระยะเวลาจำนวนเดือนนั้นสั้นกว่าครับประมาณเดือน2เดือนครับแล้วก็แต่ว่ามันจะเรียนนานนะมันอาจจะเป็นวันเป็นทั้งวันเลยครับสำหรับวิชาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ มันไม่ได้3 ชั่วโมงแล้วก็อาทิตย์หนึ่งมันอาจจะเรียน
บ่อยมากกว่า1ครั้งอะครับอันนี้เราพบกันแค่สัปดาห์ละครั้งใช่ไหมครับแต่อันนั้นก็คือมันอาจจะเรียนทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับหรืออาทิตย์ละ2วัน3วันครับจำนวนเดือนทั้งหมดอะมันสั้นกว่าเทอมปกติแต่ว่าพบกันบ่อยครับพบกันบ่อยและก็เรียนนานครับมากกว่า3ชั่วโมงมันจึงจะได้จำนวนชั่วโมงเท่ากับเรียนในเทอมปกติครับคือขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์คนนั้นเขาจะเปิดวิชาให้คุณหรือเปล่านะครับอันนั้นสำคัญกว่าครับถ้าเขาเปิดคุณก็ไปขอลงกับเขาได้ไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่เขายอมเปิดให้คุณเพราะว่าส่วนใหญ่อาจารย์จะไม่เปิดซัมเมอร์เพราะว่าเขาก็อยากพักผ่อนทำอะไรอย่างอื่นครับผมเองก็ไม่อยากเปิดให้นะครับแต่เห็นเรียกร้องกันมาเยอะก็ทนทานให้ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็คือคุณลงมติกันแล้วกันถ้าคุณอยากสอบมันจะไม่ครบเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ผมอาจจะต้องตัดข้อสอบบางส่วนคิดคะแนนแปลกๆครับแต่ถ้าใช่ครับก็ถึงแค่อะไรนะ curl อะ curl of a vector function แต่จริงๆมันควรจบ triple integral อะครับแล้วค่อยสอบจะเท่ากับรุ่นพี่เลยแต่ว่าอันนี้มันโควิดไงครับโควิดมันออนไลน์มันจะไปได้ช้ากว่านิดนึงครับเพราะว่าถามตอบมันก็หน่วงครับกว่าคุณจะตอบในขณะที่เรียนจริงๆในห้องมันถามบนปากกาแปรงลบกระดานอะไรอย่างเงี้ยมันเร็วครับตรงนั้นมันเร็วสื่อสารตอบโต้ไม่ได้เสียเวลามันก็จะจบ triple integral ได้ครับใช่ครับน่าอาจจะรวมเป็นข้อสอบปลายภาคครับครับอาจจะตัดประมาณ5-6คะแนนครับไปรวมกับปลายภาคมันจะไม่ใช่35แล้วครับมันอาจจะเป็น30-40ครับคุณก็คิดดูแล้วกันครับครับไม่ใช่ลดเพราะว่ามันก็ไม่ยุติธรรมกับรุ่นพี่ที่เขาเรียนมาเลยครับครับครับหมดคำถามแล้วนะครับโอเคครับก็ถามเพื่อนนะครับว่าคุณจะลงมติยังไงแจ้งผมด้วยเพราะว่าวิชา EE2 กับ 2รุ่นพี่ปี2เขาก็เลื่อนครับเลื่อน1 สัปดาห์ให้จบบทที่4ของเขาก่อนแล้วค่อยสอบคือสัปดาห์หน้าเขาก็ต้องสอบแหละตามกำหนดคณะแต่ว่าเลื่อนไป1 สัปดาห์ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับโชคดีครับ